Okay, karibu sana anonsia soke bwaterete mashabiki onsipi yegetweke namba yemo gikoro kwa Kisi Hot TV butuko bwachakire bono iga mogoro bengia mwensia simoke bwaterete ngagirete ng'a rituko rino ndiaba eriogosesenia mono naende erie emesukosuko emenge gose amang'ana amange rero koreng'ana bari barenge emeremo mbarekeregese baraire so nabariganire mwensi ase esho erinde erio na rero turagendia yesterday ntwabwate esho yarenge very powerful ngwakambia mono ase bari mwensi mwachete mukabwatera namo naintwe ase bire biga onere botambe kakasungura we had abantu abange yesterday because ye efforts yo share. So today please onye gwachira iga onye kore Facebook onye kore YouTube egente getangani wenta gukora the very first thing you are supposed to do no go share that video kurwororo tomanye koranga ki ekera gwashire video yo na indungo tokonyore konyora mashabiki haindirende ngotokonyore konyora abantu abange. So what you do tafadhali share ende group eyo SG group share link eyo abantu muri Facebook abantu muri WhatsApp click share akishare share ende share before turacha kesho mapema bia muri bono manyete igoro kaka nabwate okomanyana igoro twarenge kerorano kerero igoro twarenge kemanyano tukamanyana asikira omonto arwete korwa amashabiki aria twarenge na inwe esho ekabwata omorero paka nkabwa ng'ati mbasa gosieka lakini rende kere gento nkebwate chingaki na echinsa n'abaswahili babateba ng'a kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. So it really forced me to finish the show asengencho yechinsa chia tominyogetie nabonkagerete ng'a aye kwegokirie korwa ase esho eyiga naende gwesomirie amang'ana amange korwa ase esho eyiga na binto binde ebinge korwa twagachagete igo ng'a igo ngwakambia mono ase eng'encho ogenderete konago kweorokereria naende I'm sure gwetire esho eye kwanyorora abasani abange abwo otamanyete kero kende abakuru seino gose abakuru ensemo yaino gose abakuru gusiga lakini otamanyete kwabamanyire igo ng'a esho eye yakoerire bari abene platform engiya to know your colleagues and your friends iko bono ekaranganyete mona go share akakamanya koreta mojigambwa topic mbwate rero ekaranganyete mo share kegima kiagera nkong'oro kiraiga karanganyete mo share kabisa tomanye gochaka egasi ekiagera
wikanaye. Okay, abantu ba Facebook, thank you so much. Already we are at 21 shares. Tika tuikemi abantu ba Facebook, let us clock 21 views. By the way, tikambate rero esho yegoreka bwata sana tuisire guika 1000 views. Igo bono abantu ba Facebook naino kore emeremo erimu akorete yesterday na rero bono yekore turati 928 views mwari gwancha views cia YouTube by tomorrow saa 3 in the morning etoke tuwekire 1000 views. Nkio gokora link yira abu ya YouTube ye video tafadhali ye share in all your WhatsApp groups yore na inche nari mugo support na inche mwaranyi wera rende karango kwana inche mwaranyi wera link yo ya YouTube yebwate ye share in all your WhatsApp groups chiriora sense yore ebe na America ebe nga yore make sure saba gusibare bonse pi you share that video erinde ryo na inche ryo kumpromote iko bana tete benga ne campaign tole na hende we need subscribers kaka na taba before the end of the year onye ryo kunyarikana tuke subscribers 100,000 bondi ge tole 25.7 25,700 subscribers iko tafadhali mbwatisi onye tura subscribe channel ogo subscribe mbosa tiri gukunda chabese chindi chonsi kene ngeri egukona cha you just subscribe so that onye ore notification when we upload our shows iko bano favor yo kamara nkorere gaki kiagaranje na abere platform. The only favor I played with you, one, no go share my videos, especially cha YouTube, because nimbwate sababu, especially cha YouTube tafadhali kara gwachire YouTube ege ntoko korakia maskani show you click share to WhatsApp group pin on your Facebook share so that toika tomorrow ntegetenda abagechirero aba yesterday you did a good job, so today ndagede by tomorrow saa 3 in the morning views cha YouTube chigeta over 1000 ngakichigoika echigoika ekeraye omurigereria oraireri bagari abene oire chitageka ibere chioka video ye oye sange na basandi bawo bonsi ase chikurubu chao chonsi ekera kwa yeshaire basi omanya kwira nawe gatogamba okay tigangenda soma jadara ino na abana abaigweri kiagara ndo chinga mwachakira kwa share tayari na abaigweri naona mmeanza kushare tayari. God bless you so much. That's the only favor mora nkwadera share making my show popular ine renchira yoka tura konyane ko make show popular na nchire ndeteye kera mwa share we can become popular. We want to take over Facebook, we want to take over YouTube, so tafadhali keep on sharing this show. We want to be popular, keep sharing abantu bache haya biyamano tiganchage ko recognize mashabiki ya Chiraiga. Let me recognize mashabiki ya Chirase show gantara by link tumanya nenga umusacha ubegete rongi ni sati indi obwenerete kwakanira mukao chombe nari swali mbwaterero ayo musacha ondigerete bono kaka no maneta alinde mugataba na baswananire abasacha mbali mondigerete kaka bono ngechinse chikabona gukwana iga motoko letia maiso mbolere more osemo karanste sitting room aragire bono mukona kurusia bitamaino otugete mukabande nyomba otugete omwana atari mukabande mukao otugete omwana obande nyomba yani otugete omwana obande nyomba na babalirete buya aragerete kapsa omotugete nyomba buna ngombe yegiredi tikwana gwakano na nige chuchu gochiso yani bakaise byara gukumetina ki bono muroyo nonye gakariri mana ngombe nchikina mweto musubati nkamurendera omwana buya nkamusomeria nyaruki yu yani nonye ne nkoko takwinyura antumere gochicha igo bono abasacha mbale murema onyoreti omwana obanda abana batano inkwana kumwakanira nonyene yani tima tibona ndakebeka baka mukegu nora ondigerete bono butu otokorete kapsa. I'm sorry onyamore na mukao na ntura mwakanira chombe esimi eri ogira ninse kiagera mangana na makau simi oko ibeke eri ogira inse tabasa koigwa ekiagera
aba mang'ana taba sokong'a onye gokogochine laptop okobe kanse gosori gichi headphone ta mang'ana taba sokong'a igo bono ntegere ndabasomera rero omosacha naye omokungu bori okaransete ng'a mbure torakanirwa na eng'ombe ekero omosacha oyo agocha koremi chitochi naria orakumia ense eye teri yago ekero omosacha akoremi chitochi naende tagwakanete ng'ombe my friend ndio otachua ujui utajua ujui inche nagotebire mapema naende nakogwonire bono bwango risacha eri buna rire iga riragerete kwarirugere bono iga gose na obokima na echimeno ritebi tata one ngwanyomete emiaka yaerire emiaka gose 20 twanyorire abana bane nkwanyomete twakorire emiaka 2 twanyorire omwana koranche titageti ng'ombe nyinge kara aria gisato oraminyoka gose 2 chirabwata ribaga ekiagera ekero agocha korima ebirobu baba igo orachandeke bobe tiangotebi mochio oyio togwanchu pi igo orachandeke ogochandeka okobe especially egesaku ege kia abagusii oranyora obokong'u bobe buna rironya rigoteba mapema mbuya kere kendabu ebange echoke omosacha ore onye kobwanchete efamiri yago onye kobwanchete moka ori kwanyomete echoke mapema tikakona kori chibesa isika nore chiba nore ebirabu ogotinda mogoro botambe ng'a naye bono osageti erong'i ng'a na omosacha ore na ng'ombe torakana shame on you shame on you kaka chiombe naakanete ntaranyuoma I paid before I married. Look here. Chiombe inche naakanete ntaranyuoma echia I paid before I married. Obonekera ngogosomera buna omonto obwate experience naende okorire egento eki nkogotebi imoka akanera omwana obande chiombe apana gotuka omwana obande nyomba endagera nabo akoroseria engiya kwaragera chiang'ara bagosiberia kabisa osibi buya chiarabase enyomba nabo asibeti buya abageni bao nabo agokobakaribisa buya lakini bono up to now ninki omoganyeti otaramwakanera kende unabo sana. Felista Siomari, right on time, tuned in, unobokano, karibu. Deo Nditi, hello there kaka, I'm good. Elizabeth Isaboke, tuned kama kawaida. Thank God for the gift of life. Felista Siomari, high five kaka na mashabiki wote wa show wa tune ndani, karibuni. Jack Mukua, kaka maigajo kuru 974, nimetune ndani kabisa, asante. Dowry should be paid immediately. How dare you tell someone his daughter to give birth before paying dowry? Kaka na kinko boli kurwa. Musacha uri boronge boli. Nayo bagete yaronge bagete kurutera ngi uri para boli okumetio sende tegetore. Onyomete bana, onyomete. Obwate baka abana batatu. Tana gwaka na chiombe. Era nimichieka if possible very soon kaka sungo. Okay. Bernard Yatuya. Felista Siomari, I've already shared. Show enye share. Ronye goku gumbobe eng'entere kenyansi. Wikamba tebi again. Bernard Yatuya. Leo mnieka online. Yes. Tukikupea link ukikuja sisi tunakuweka. Nimetaba sacha bonongo you will exit this because you won't love it. I know. Basacha ngo exit more show because you won't love it anymore. Mo kuyanja pi. You won't love it. You can't. You can't. Bernard Yatuya lisabikirija. Karibu sana Bernard. Karibuni sana. Rose Ndege, watching you. Thank you so much, Rose. Commenting also on my Abel, kura Nairobi, Molemo, niko ndani. Hi to my mommy Nora Abel kura Nyambunwa, my brother John Abel amo Nagatuoni, bila kumsahau Oyagi, Juliet. Okay, piamono. Especially nkiekega tiango ndaraga. Yamanya taba sacha lero moja mongange sana. Especially come we stay, give birth first, dowry later. Oh, okay. Elizabeth Isaboke, karibu Bernard chisikie nyumbani. Hapa ndo nafaa. Ongago Mondropati ndani kabisa. Keti Ombongi na Soirema. Karibu senator. Matromo senator. Stagal Magrifo. Leo wanaume shoni yenu, mashabiki wote hai.
John Amwama tuned in from Shirikisho ega Kisiga Absonga. FDR High Kaka ndebuya Evans Monte. Evans Monte omanyete nkorigi gure. Tiga nongo yatangazo bono mapema kenda bu. Evans Omonte nkorigi gure. DCIO igebekire giraundi ngokorigiere inkie kokorigeri. Igotakeire also WhatsApp group yaito ya Kiss Hot. Obe kaka bantu mbare ntaramenta obi pole ani wantu merete message ntara comment gaki I'm very sorry rero nabo kagimbwate chishuguri chinyinge twabwate chi function gete chinyinga pole please. I'm really sorry guys, I'm really sorry. I'm really sorry. Anyway, I will add you today. So Evans Monte onye gontegerete tata yane nkorigi gure egento korigeri kwa ngwachiete goche gichincho keigoro kanyaruka nkarega kagochiete riso bono timanyeti range nchera gokora bwango iga mangana bwenere eshotari ere yandeta lakini netangazo ikose gonda mba matangazo lende bono nkimbereta ba matangazo mapema kere kenda bugarende tokore omanyete gento nkerie kebeka kaikaro konya buna mono jiskuru jigoirwe kwanyora stiganti getim kwan you know. Ko bande link gaki mongita. Yani ndongera ke gonse kinali gotebia abantu gete mugaso. Yani ndongera na gotebia abantu mugaso kaka jiskuru chigoirwe ngeko garango taba kenda okonyora ekera abande bagenderete kwegasa kugura chi mask abande bari jibuku sho bagure ebitabu bakasaine gwira abane sukuru ayambono supermarket yokugura chi diaper osoku sana bikori kiao bikori biao bono iga. Ano tari uwanja gagi tari uwanja rende mbare obuguma bwachirire kenge katari asengencho uwanja asengencho ya some circumstances kaka tari ainacha tiangenda somo chandara FDR High Kaka Evans Omonte na koire tangazo gonkori gure mapema mbia mapema mbia muntu naro gukorigi korigi gura mwanji gukorigi ale maegari aseten papa antivirus waambie ukweli antivirus iraonta toje shota bia bantekene ronta getocha ota bia bantu bomaene Anet Maroko tell them hapo sawa kabisa kaka uko sawa. Flower Flow hello kaka niko watching you from Nakuru County asante yako kwa Sebedonya mao hapo naongea ukweli kabisa. Haya. Mimi nikimea movie na watoto wangu wao na kuolewa ndio nitadai kutolewa ng'ombe ama ngamia. Haya. They are since show. You guys are doing a good job. Can we have the English Kiswahili version of such a show? Oh my goodness. Wana liende. Nko bayo option yanya moko nyara we go for Kiswahili. I'll give you conditions. Moko nyara we'll go for Kiswahili. Timanyiti. Sorry. I'm very sorry. Condition nabatoka yakora Kiswahili sijui ikiwa nturaya bange bakayasoera kini Kiswahili. Toja saa 5 mpaka saa 6 iye kwa bentambe sana. Manyare ya itakuwa mrefu. Wacha nifikirie. The Yasmin Show. Your concern is very taken care of. Iko bana bagusimo igweta abantu bari bayigwete ngakanga na barombanya orenganeye asege Kiswahili osege songo. Bakugochesho ye byagaso byabaria. Byagaso byabaria. Iko bana manyanga mangana ara na maya. Chikabira chinde chachakira kugwe byagaso. Chachakira kugwe byagaso. So
your concerns are being taken care of. My sister, sijui ni sister ama ni brother, but I think she's a sister. They are since sure. We'll try as much as possible tuone, and okay, I'll see. True fact bro, wasikie ama tukanyage kubwa kubwa mapema. English and Swahili naende boli nebaiga tiyo stiate yena atebire ke Swahili nabeko nyarikana, lakini kagusika rukinto riko getika kagusige to karugo gatukwane esaiga yaito wika tukwane ali tukuigwana ntutu kabanyene abande mbaba soko ali tukuigwa ntutu gatukwane kagusika rukigito no getigarite saa 3 mpaka saa 5 kero kingeri kwajagerwa ngeri gukunwa na mocha ne chiuma mo konyara gitugura kero kino kira atupanduki, lakini rende aba gusimo gusinyuko rende show eye nabo ngusuka mate go joma bei mata. So it's up to you to take care of this show. How do you take care of this show? Expenses. One, kaka njitini korani advertisement inga ngabuno roje nabo ko show paka bwira. I don't run advertisement. Nje bwe kanda atimbwa sponsor. So I have to pay ngokanande a software ya moroche ngo broadcast neroga. I pay for it on a monthly basis. Internet egwakaneru on a monthly basis. Chikamera chila itichuro chirugoroga echiche omonto chibwatete kurwaiga ngwakanware because tidatwara moisi nyomba ukinire gisa kwikora aje kubata kamera igo eshweje kugochera. There are a lot of logistics bunondo ochenda ase screen ya iganche bwekaiga abantu mbare bara chinse amoga maiga abantu mbare bashugurikirete metambo gwakikisha nga ebicheye mbuyere era very smart light mbuyere eriogerie mbuyarire igo bono abantu bari kurumaga abange so wikaba kanwe chibese abantu mbwata abakorega so they have to be paid. So abagusimo konyara kurende show eye mugusinyuko yerenda basi na chiri guchoma bema toro chibuna bakondaga no bara here abante wakwanire buya. So they need allowances buna bakore show, they need transport mbaye after saa 5 ngakikisha ngabaikira so ba safely wetere transport ndigi chipikipiki chikuba koba mpaka nyumba mwabo ngakikisha ngabaikire nyumba safely because na babande manya gusie kaka narara igo bono. There are so many things involved before show yetaracha sembeo unoyiro chiga igo bono mata ando bakarenkara sta bakaganje bweka no monte kara gutangase TV ali kubuganira bwekore, lakini there are so many people behind him before taranya ore bichirira se TV. So okoyerenda ngaki just give donations ndete kugura machines kaka ncham very transparent chimashine karana agorire bali tu akorana inwe gasi na bono mwachangirite internet nilimaliza ngabatumira chibi cha nabekire internet kiregento. I send those photos. So we are buying machines kugura tore camera ngao na live view ile ko tore tara magana kuru ali field. We are buying umuchango tuwate we are raising 380,000 but asichibe secho tuachangire 182,000 ngotuwate balance ya around 180 again 180 something 190. So how do you do that? If you want to contribute to support issue yako you want to support it ena mbanera biyesimi, you can send your M-Pesa via Wave goswanya kore Kenya. You can send direct via M-Pesa to 0700 16 94 44 0700 16 94 44. Abantu abambwata my guys chi camera, I cook for them in my house, they eat in my house, I do everything for them. So it's very costly korete show ya sembe. But inana kuraramika kaka no. That was by the way because abantu bali bajitegeta sige Swahili, and if they wish and if they win to stand in for it italeta ya Kiswahili. Nana ukwana mangana yesimure lakini rende yambeteli nkwane na andika kanje na kuraramikanga na nimelemewa kuileta hii show. Sijawahi lalamika, no, nitasukuma to make sure mnaipata nyinyi mashabiki. Ngaina atigirete comment ya libona. Na yari tu atigirete. Okay, I was responding issue yege songo ndege Swahili. Abarende kenda bumbia mata bonare hai kaka nimekuona from Nyamira locked. Asante. Get yombonga watanga nche dowry before so mwao. No way, this show for only Kiss Hot TV. Tiga kwegemeria Anita keitata. Bantu mbale baigwete bya gasatata monda oji gotonge ganyoranga sobo gento buneke ngeyo. Imagine tiga banomba tebi abana baminto.
abantu mbare agochikorigerera sobo gose no mabei county engima monto tayobwate shobu neye ochikorigerera gose Nyamira engima monto tayobwate shobu neye bono biagaso wanataka hii show sana. Susan Mora watching from Donholm Kondani Nora Mo omogeni na soira Nora karibu baba karibu rio kaeswane bikoroto Anet na bakona gusibia nere matroni ya itaiga Anet yoro kingo omogeni oya domo asero gochiabe kichipagio. Last born prince watching you kaka, lakini hapo kwa dowry mtu alipiwe on a specific time. Wale warusi walipe kabla ya ndoa na wale tuko kama estate tusipelekwe mbio asiki. Yani ngiota kerto muntu wenyangi era kana taranyuma aya kama estate yotako obeko musubati ubande nyomba onako makori gasibune bunda otaramwakanira kende. Kita apitige kwa soli mubwata. Ikikwani ikengi moka kanyeta Teddy Chris na kikaka ke daktari mbiole. Teddy Chris was my schoolmate. Was my schoolmate. Na musomete journalism ikamusinya akagenda obunyagitari. Ngabono Tato chora ntonge sindani ndoro so kwabeire. Kaka nikutest mara mbili WhatsApp wewe uko na deni yangu ya kuniada. Ntebi. Ni text jina lako niambie Evans Monte. Mahali ni text hapo tena text. Niambie mimi ni yule Evans Monte. Ngo connect. Ngore patanisho. Kuna mtu anakutafuta. Tufanye patanisho. Lakini orende. Chunge sana. James Ondigi. Hi, asante. Mata bonari onya kwa nyori ruwe konyoma. Nyoma oyo bwata abana 10 ali arabwenere. Hobe baba. Haya. 100k on the table. Ngo yo letri basi jingajira. Tingonda maitena muranya mwaji tomire ndarochi. Akimese kite yana na yama ya mpesa basi. Moko ngakia mangana gabos. Dennis Oseko, share link to join. I'm sharing Oseko right now, my brother. Tiana so much busy right now. I'm sharing. Onsongondie come up with the till number. We will support till number iko my brother. Till number iko. Wacha niwapatie till number by the way. Till number ni mbwate kaka. Till number niko nayo. Till number iko. Wacha nitafute mahali nimeiweka. Till number iko. Kisi Hot TV, by the way, again, tomotama jeti, Kisi Hot TV is a fully registered TV station with the Kenyan government. To kwa till number onye tora register na serikali. So, my brother, what you are requesting, it's there. Till number iko. Lakini mbona abande baro chenga, again, tugekoro kunga, Mpesa yako genda bwango, but we have a till number. If you wish to send via till number, I still have it. I'll find out where it is so that I read for you the till number. Kuja liginde. Walimule group moja rocha senye begete. You can also forward it to me because nchake kubwati SMS. I might not get it. So please, those walimule rocha sen post it as a group. Please send a copy to me. But then alternatively, you can send Mpesa 0700169444 till number iko. But then for now, ntara enyora sere, you can send via Mpesa 0700169444. Haya, oyino nsongondie kioboria. Evangelist Jeremia Nyabuto, ndugu yangu umepanga aje juu? Sawa. Jeremia tutaongea kando na wewe. Tutaongea kando. Salomo Nyoki, watu wa comment tujihami chenye tunanunua kwa show please, wapenzi wa comment. Mubangane bwangu matatevi. Mbuya sana mapema mbuya kenda bumbia iroka bono mungu rere kamera ntara kole show saa 5 ndaba se koiriria tambaka mukumiga. Macvedic show long my brother. Asante. Kalin Mugaka tuned in. Enoch Mugaka, I'm watching bro from Bomet. Niko ndani waiting live. Okay. Manvedic kanje tigamba link. Kaka ina kwane na isanikire wana tigamba link to chake meremo. Meanwhile tikachi message china kodera gachi Mpesa buno gotoma I will announce tutomera 10,000 to surprise ne chirwe maronge bere to surprise na 50,000 to surprise ne elibu so that we finish
edeni tobwata agere balance totigareti toike target yetu ira 380,000 koreng'ana na committee eri ekara stekarosie budget. According to the committee eri ekara stekarosie budget, we have a balance of tiganchekie balance yoka mbae link because mbari bakuboria. Allow me to only check the balance erinde erio nariako babuya. Allow me to check the balance in a few minutes. Just a few minutes so that mang'ana akobwene ng'ainkaje begeteje bono, you know, group abantu bagosekaga mashabiki agochesa kabisa. Elizabeth Isabuk, thank you for getting it. Balance here 198,000. That's what we are remaining with. Tokore egori yetu ya 380 yokogora members barimo rase group mumaete how this thing will benefit you ikiagara twakwanire. You know how this thing will benefit you. Mwabodi amaswali na bairaneri, and I think you know how important it is as more inwebo na members aba. So a balance yetu bwate 198,000 enere balance. Okay. Peter Pondi, please naomba nipatanisho na Veni gose Elizabeth. Aya. Sabeti niweta manganayo. Peter Pondi, please naomba nipatanisho na Veni na Elizabeth. Kimekamatana. Yani it has eaten each other. Yani kimeumana. It has eaten one another. Obi. Sabeti. Aya. Hiki siki sahi kibono giaje. Okay. Tome namba Peter Pondi, tome namba ngobeke WhatsApp na moko nyorana na Elizabeth. No arali group. No arali. Unless onye kuri tayari waka na chiombe. Lakini onye tuli tayari waka na chiombe ndugu, songea mbali. Tutake tanto bali tayari waka na chiombe. Link yeje na baire, please kuja kwa show tuongee maneno tumalize. Kyo tukijira kamera ngire tuna kianda ase chinsa isato chia bono mogoroba. Haya. Elizabeth Isaboko tevire Peter Pondi so show live upatanisho na yeye mapema mbia. Ujitete au kuja ujitete njua ya gaiga njune litalia obunoli ligete Peter Pondi join ya show ese lingi na tomere ne lite Peter Pondi kaka na bangwe kante ni show for 3 minutes inda ko egeti ore ujitete Peter inchuo. Chua dada, mwanaume ni kujitetea bwana, mwanaume ni kujitetea. Mwanaume ni kujitetea. Mwanaume ni kujitetea. Iyo ndoge nata kurara. Veni, rero nalikuwa kanyoro umutwe. Yibono. Yibono, aworo. Injue show mwenzi. Kuja mtu atuambie hapa so that we start the show. Dolphin Nyabuto, hata mimi nadai kulipiwa dowry please. Mtu achitokese. Haya. Sikisangira agekori umutwe gekori ku Dolphin Nyabuto. By the way, kaka I'm thinking mpeke patanisho Saturday timanyeti Friday twa jaga twa sabato te binya sae nganya sae tokonye kutoso achuma mosi tonyore people. By the way, I'm thinking esho twa yukora Friday ni sabato twa yariga ni kabisa twakora then Saturday bono tubeka banta barigani tugubeke screen babere mubwatane nyame niyo yokobwabwe kwani iko nini. We no mukino nukwabeka moto obi baba. Olivia kwambuka you are in darkness, tafuta mahali kuna light.
Olivia Kwamboka, tafuta mahali kuna light. Kuna mtu hapa anajiita Flo. Flo tafadhali. Flo tafadhali. Mic nini kamera yako iko off. Feni Peter hapo ndio tebire ng'a ere onachire kina. Asaro je Saudi mugirango akane mesi etatu story yere. Owe, no mubasi. Mubasi ngiye kiri bono banchete. Timanyeti korigeni. Otebire ng'a bwerure. Haya. Bono rende utagutusabira aro no record fearing rende tya kesho. We. Ai kaka. Ipo ndio yuko sembo kwa mda kuzene ki atego chawe gara ifu arafu nigeli no uru. Mbaho chiba birendole ngangu kwewera. Muta. Obabege kebiro. Muta umubui tumera ne kanisa. By the way, so far abantu babere ba apply rasore go bono bache obabege kebiro. Oyo bweta masakarachi eto bas. Toko tomera feo iruke kurwa. Inije to ande tumera ne kanisa. Bas. Kwanza wako PhD one day moja. Na njino mu PhD by the way. Bantu bari bakonya bakomborie dini ya na njino mu PhD inde. Yes, wana hitoli sawa. Tingwa ngo sembi to yura chacho kutsina uru. Tikabacho mutu. Tusabira bono abantu namasabo baba bwete kara tusabira bono abantu namasabo baba bwete. Tusabira gakibaro no record fearing. Mano kwa gatire mpaka ngo sinyunde gusaba. Haya. Tusabira bono. Tusaba bono. Mochenda tuni sai no mwana muko mochenda kira shura sebe utari bakire rete byabo. Bakore ni ngombe mano gwatire ndire kurito tiganite igoro. Nende we kaboni ge karto go chake sho twasabiro ba mune ndire ndo karto kora munende. Rete ya uri bakuri te ya uri mutodi uronse na benzi yako yefune mwana muri tebe komanya. Wetera seri tereso mutona sabina kuigana. Amen. Bas, mwegure bona bakanyaro sabiru kumanyomba. Eric Osoro Mumanyi watching live from Kiumburi Taro na wife Monica. Enjoy show mwenzi. Kuja sasa tukwenda magana. Hii ndio msacha kwenda kwa kana dowry. Na ende I want to ask women. Do you feel comfortable? Do you feel comfortable? Ora senyuomo mwanyora abana batano. Ora senyuomo utarakanira ukende. Haye. How do you feel? Then ngaki. Inje personally kifi yangu madeni tingiyo. Vaigwe bono mapema kenda bu. Kaki madeni tingiyo. Madeni na yete school dina rako seli ga kuno na ringo kara madeni o kakashinde madeni timbu ati. By the way bona tete abani kimani montata kire kwa kaniru omana kunyombo. Okwanda gali kwanse ne kyaba abakungwa abange togo tumayiru. Tingi monta karonyo ganchite kamenye tega igombi ari asite yara agende. Tiari merli baka kagose musacho cha gukwa abandi bakaniru nebinura kangomba kama madharau. Nje mapema mburonge ngakanere tuma wansi swali utsena busaigo tigambu tsei. Kenda bombuya. Kenda bomburonge. Haya. Twira mapema. Na nyangi ne batari nyangi deni ndoli gokorera. Abakungu sai bangainira abandi rende bali bataranganya nabakira kini abange bangainira ideni yaya. Tikatoga enda gakine tokora nite mapema mburonge uyo alete mapema eyumbi yatubeka mapema mbia. Nalio muntu akugusika by the way. Lakini busaigo muntu akwenda gabu wakabana gabu wanza gokorera yani mine kende gionzi. Lakini ndio wakaniriga wakumatainga kwandetera wanzira ngorro muchesa. Ngoso akanya ndega bado mbone tochitumira na mutu. Abasajja bari batanga. Tega bunga tindi kwanda ndo sintaka ni tindi kwanda ideni. Leba.
igo ng'ankagerete abasacha baria babere moigure ng'a aiga goika bwarigani mapema omanye gocha mapema. Bishop ng'aki rero kwabeke obokundekane. Nakakoratiga oyu tinapondi Peter tigamoroke Peter oyu nouruyu batatogetinche omanyete naba amatangazo korwa mapema ndeti munya gotangasera banto tarikorora batatogetie aina kaliste nini mogocha mwangasa maegari mono mono kaliste nini mokoa mogontenenera chisindikiso chionsi pi igo mapema mburo ngendetere kagoyonde oyu Peter na Uhuru toro intokenda robo okong'akanera amadeni ayo inche tindeti amadeni aria egurupu tari iga orire. Haya, enamba nere ensabu 0700169444 bakong'ini boxi babeka ase egroup rende tochake emeroberio. Ndio. Disembe narore tokobwatania enyangi. Haya, Bishop karibu. Ng'aki? Mbiyande. Mbuya morabu. Mbiatore abasacha rero bakire embuna mbagotacha. Akindetere nani Evans Monte nere ntagete ndora manya ko Mochenjie topic, mochenjie show yane. Amang'ana ntagete nchemba bekire Saturday nkona korengera rinde bari mokogora echae ya Saturday mongorere echae nkonywa manya korora ng'aki togokora. Tari ogochenji otatiga ogoteba mbira. My friend omaete korigeria omonto lifetime partner my friend tari gosori omonto yabwente gwakanirwa omonto yabwente gwekenene sana. Asacha mbara batabwati engeri tamaete kogamba para tamaete gokwana bono ekero nasoire gati abwenere tonsika naende andigeria mori. Kwani ntagosasia screen okomoreta omotiga ororo togendani nere egasi naende nagokwansa komotebera amang'ana. Nabo ngomokonya ase akoremeu. Si watu ni kusaidiana. Haya, oyo akire mbuna ime. Ng'ai more. Haya, mochenjie show. Tiga turaganera topic ekorokwa ng'aki abasacha more maiga indi omokungu abwente gwakanirwa dowry rina riri swali. I'm asking women who are here. Will you feel comfortable? You are in a marriage kwanyomirwe for 2 years, 3 years, 10 years. Mosacha oyo more nere atanakwera chiombe seino. No muri taoni amumanyete nyomba koroba ebekire chitairi mogogete yani ine mubegete bono sandrusi ska mugwake bitarata yani mogogete nge munyomaine lakini muri mfano bono ngokumi more Amenieka. ngaki kwambuka bwana bono kwambuka kwambuka ngaki oro brangeti ime Ega totaguti. haya ayo koranga chikura abange bakugwereire bono tegerera abwe tigabana okorigereria. Haya Kalista tari okogweruka yani gokinoeni kochirinda rigoteba. aya bono na echirore tegerera aye tokobegete abwe display ng'ora buna yangerie gosungu echiro aya bono tokobegete display onyore echiro tegerera. Haya Kalista proceed. Haya Peter apondi atetare kuke usi apondi awa itinade nande ng'ancha ine nabagete enchase ogwakanirwa dowry network yangu jamani. ntokoigweta ayeteba. Haya eba siomonte oyo rigi obora botokorore tata emumura rigi asoekera obokire bori tokorore buya ke takwebise gesunteme brother inchua sarabu.
Evans ligia sara bu to korra buya tata nari to kubeka magis buya ke mate karo kuri pipo kwara ra bana mavira karo kuri pipo kwara ra bana mavira anye koro mumwamu ta kuri mumwamu kwara ra bana mavira chi product no haya Kalista, network yako I think iko sawa. Aye kaka. Akikinkikia. Monyi wete. Woni nari guteba iga ase ensemo ya dowry. Dowry iko kwani amkazi tunakupata. ase abantu bari bakora enyangi onye n'enyangi kama ni harusi hiyo ni automatic kwa kana dowry ndio uchukue msichana wa wenyewe kwa road. But kama ni come we stay it depend on how you agree with your partner. But it's advisable almost achekero kwa iremo almost ko bande achombe as early as possible. Omwana oyomo na isaine kero mwana oyomo karuchombe tikakuganya 5 years kwa nerne oye kwa okotete gose wakonyeto. Abasacha bakane dowry mapema batige kubeka aba kwerere babande abakungu babande emyaka 10 emyaka alafu ocha goteba okubori gorore ng'ambobe manya gotenga ai no eneke busito isa wakanero mbobe sana basacha bakane dowry. Peter Pondi, Elizabeth are more than ready. I'll in term of dollars. Hey, ndio mjelo kamili huyu. Si aleta namba. Apondi, leta namba bwana. Tuma namba kwa hiyo inakesapita hapo chini. Sisi iko weka kwa group na kesapata hii msichana mara moja. Hapana sireki hapa, iko mtu unachukua yeye. Basta naro magarote betenga Goriato. Sulemani alipiga Goriato, akamupiga mawe. Unachoma. Unoma. Aya. Abantu baoja bagutama amasacha akoroki gumutuga abeke mbero. Hakuna watu hapa. Bagete mbuna ime. Abiaro rese. Maete yambate biga. Maete nabo mundu nabagocha oira ngama gosolyo nyaru kwanyorera kanyaruka kaya gaiga kabwate tabingia kaenda kagokonye. So don't take it for granted. Ebinyaruka biraiga nabo kwira una magosoliga anyaru kwanyorera gasacha kaya gaiga gakurinde buya gakurusi gitamba iki umuchuru nubegete mutu cross kabisa ogwenere ogosoka se inari abantu bagwakire chinkobi. Yo no. By the way, Mangana ndi mwara yera serious yake. Haya. Okay. Senator Karaba hiyo. Olivia Kwamboka, how are you? I'm fine. Unatupata ukiwa wapi? Kangemi. Kangemi, Nairobi.
nobe comfortable kobera omochi kwanyoriwa abana batoto nonye morning giana gotoma ogise ino. Will you feel comfortable in that marriage? Onomaete for example buna intu abana abo tokorugusi background yase ito tatebune tradition yaitu ngobere ng'a ne lazima bwakanirwe egento gete iga ne lazima toteiya abaibori ng'a asante ase ogotokineri. In the other part nero ngogore ng'a twensi ntorerire na omomura narerire na omoiseke narerire kwarorire. But sometimes abaiseke togwancha tobe valued more than the boy kwarorire. Juu boy okong'a nero obwanete goakana. But in some cases togwente koba valued both sides. Tari lazima bwakanire omomura oyo chiombe gose tari ng'a sama una appreciate parents wa umu fulana. So sitakuwa comfortable juu ni tradition. But then hauta force things to happen. Unaona, utaangalia huyu boy anatoka wapi, ngai yakoru, ngai yagochi, and then time limit. Unaweza nabukuiburia abana banoemba 5 juu utakuwa una struggle mwisanie ebintu ebirende ogera 4. But sometimes unaweza mforce atari go afford. Onyora omomura kagagokora chinjera chinde chichita chitatakeire. Sawa tinkwancha lakini sometimes ngorikia circumstance kiagera mpaka otebanaine. Juu nocho moito onye mbio kwarorire. Then omomura onde bwensi totebe for example omomura ori bwamwete konyoma tabetereiri konyoma nero otete ng'enka kiane yaikire bono ngochinde konyoma. In the back of his mind nabakorengereria atebe ng'a nimbwenete gotake step iga na iga tari ng'a nchage komotebia bono igo torochi nabeire ng'akanere eng'ombe igo sekora iga na iga eywo etari buya nonya etaika eyemo juu gochaka komotebia ng'a nkorera iga na iga nabe ng'a ninche nenyomete ninche ntakeire nkorere egento kenka buna eke iga na iga. Eki na egento kere in their senses ng'a ntobwenete goakana chiombe ntobwenete gokora iga na iga. Juu gochaka kogoforce nkora ninche ng'ebwaterete abwo onyore nebwatokire nakorire kende gionsi. Rende sawa ase abaiseke tobwenete koba understand ase twarure naende nkikiagerete togaika ororo. But nabarabwo ime yabo mpaka ninchake komotebia ng'a omogaka bono ng'akanere chiombe abwo abana egosori bagokora batosike batokore ebinto biria birachange naende tari lazima tonyore abana. You know ebuku ngotebire ng'a juu gakoganya ng'a lazima ng'ibore abana that means ana value watoto. Ntanyoreti takong'akanera gose ntanyoreti igo bwanchani mboiyo. Tigakane bono mapema onyong'anchete tavalue abana value inche omonyene oria achorete korwa bara. Nabo nagoteba igo. Tienda kobori kwambuka otararwa ase screen. I'm just, I'm opening you guys your mind so that we tutware conversation and then tumanye ng'aki tokobeka amang'ana. Kwana konyora efamily okonyora omosacha abwate gose namari for example takaneti mokae chiombe kero omosacha oyia akore ng'aki omokungu oyia koba treated okorora. Kiratakaneri chiombe so kuna kuanga na zile familia mbili. Nereri erarore yakane maega aba bagwakana maega mbali baguvalue omwana omomura. For example totebe nche nsoke gochi somewhere else timbiara omwana omomura mbaguvalue onye mbakanete mbaguvalue kong'akanera juu timbwati mwana momura. But and then onye kingiborete omwana omomura onye babwate amali mpaka bamvalue and then hata mimi nitafight back. Kwarorire bona amali yaya sawa ngoso bari batera lazima ile juu nimeshuhudia zile family zenye omonto agwakaneru atireta nande kwanyoroira niria amali arigocha sobo omomura onye mbamuvaluete for the first na bakoirania amali ari. Bona I think amali agocha in case of the value nakio value etang'ana juu mostly amali yaya agocha aba determined by the value of the boy juu tanda isi mosacha arus chiombe chiaye bweri asomosubati obiaruta abana baisike boka and that's where okonyora tokogosa togovalue omwana omomura gwetania omwana omoiseke ntogwakana amari gochia ase omwana omoiseke akoru. Amari nabo bakoirani once twatiganire amari ari nabo bakoiraniwu juu timbwati mwana omomura
usembakana in any case lakini babembakana mari ari nonekera omonto oria asirire omwana oria omomura mpaka bachake komoribakana mari eyio etari buya kwanyora omonto akoba despised okoba na emotions stigmatization yara yasoime kwanyora obogima bwako nabo bakogwakanera lakini torigochika ba stable nandi ebirengere biago kwanyora ori stressed such like eyio etari buya. On the last question inko release so that abari na baroba kwane naona backbench hapa watu wako Judith ameingia, kina Getu wamekuja. The very last question before you leave. Nkonyora instances ikina kwanire okonyora maybe mwaro stia mari no musacha uno mukungu kero kende kwanyora chifami chinde chikamati chikwangete batirinda senge njo musacha akonyomete kwanyora mbuya mubanyeta no musacho musacha otarawakanira chiombe orocha araisa ku atarawakanira chiombe ngakiuro cyo buguma bwabo burabe in that family. So ebinde ngocha bire bya penya so buguma bwaita se boniga ngocha tore twateba ng'antu anyome tuna family gose ntwanyome tuna baswati agwe twanyore tuno musacha na makweri ntoko manya sakurera na stoji so ndakota kendengera oturakore bona mnenje mwisike ngakendenge onda akorere chikamati cyane juu ochage kurwana ne chikamati cye turakiyora. The question is here yani this word here nene okonyora family moiwane no musacho lakini mwaetaine ne chikamati cya inoka turakanira ng'ombe omusacho yaraisa gukua oroche no gende back komanya in that family okay urunga kyuru cyo bumwe bwabo burabase family eyo network yake imehang kwamboka unanipata Nibinati tukumubulira nibinati omwana omumara naribiko kobora bakane naribiko kobora omuntu akanyeru uyo watu mwana mwisike kotakane. Okay. Network yake ya hangiri ngakiseneta before ntara Judith na star girl my brother Oseke network ya oko ranga rero testable aya kajoi the lost sheep is finally here. Hey we uro orago kore siro giresi lakini ngomanya turase konyore haya yes geti abakwani mbia moyo mono bono nchemo mbia tebire gabu umusache kira mwire goteki step ngate ko babantu iko ibandu uba amejigeje omanyire ngana na kibono raisaneire bwana tekonyoma igege ntumo montago tanga nga gosonyora tari step gosita bwatigenta kuru nakiago chobanya komenti mukumwe tabwatigenta kuru tigabu kerege kabwate ose kini getumo ko dispatch nere bulwano kerege kabwate arakurwera iga yuko nyako abasubati twebereire abasaza mono nane diaro wanchira yago tege ntumanya go postpone tau waga ne job abana ba gore bako monto o bako osira atara waga ne job ese ngenjo agote are comfortable bono kunori kwanyora abana agote abona stayo goche igo bono at the end of the day itari gochi gukoro gwakanda nande re bichembe sana nga orojo musubati ngo gochi gwakana bichembe ke musajo asiriri gusarura sense otengora ene chebe kamu stay esti nyango siras mora ruge ntoma ko gumoiseki it should be the same ne chebe kamu stay yeyu tigo monta ko ruere gento at least ene yo kwa appreciation appreciate abayo bao kuna ba ko rete bigo como kine o agachi konyora bono gochi como roseri muchio ngonje abasaje tigaba kana chebe mapema njaro bifo ndara so muao ras mura mama kende mago chaga madeni haya wanakongire deni ko nyomba ngonya bana kwanya ko postpone nya batanga ndoje turu ay keriega ko bwate karari mapema karari ne wan keke ando nyo godete ko komenta baadaye lakini nga bosa yaya abasibati gatatu ko nari abasacha itabye jichimbe nga ngomondo ko ire ekero monda igezi roro nga nale bono ngate to nyomba igo ikai bange amanyenga umusiko igarasi mamurwere kende makumwira nyomba mwana igaba nale kwaga na chebe mapema
nanda basata biga babwate tabire mbenga mubwete no mukungu onye kwa morwerete chiombe ngati chira ne style ai kwa monyo oli abana kwa moko tiri ngubura ni ole sheku alenge nanda basata ndosema batete yeseki muntara gutaka chiombe chira ne bag iya sechikwa westri musbati oyi obere mwao kolege bintu onye biasiri ndenga chiombe chira basata mosoe mamo tutaingame kono kini moja ndenga chiombe chira Kidacho kwa mkonga akirudi onye kwa bwiro te nisbati oyi mwatikanire tigachiombe chiakanire chinga kichiri chae kwa mu westeret so abasata ngo taimule ngadi akiura expect ya yura nilwe bintu ayi bintu bya yangu muyira niliole kwa monyo alilia abana kwa mo westerie myaka so mutakimbia for now tiganda bikiruga Haya, it has eaten each other, yani kimeumana. Mangana mako agi kajoin korerare tigatukwani gasenara kumnyoka guchi kajoin naye ngaikonyo gwigurwa kubigite Take Halip, put aside. unmute your mic. No, put it down there. Mwanyigule bana. Not give, just down. Bakubwatire. Acha matuka mangi tigango ndaba kwani ondeli mona kimole lakini. Biatore. Kwa chito kanganya tukatiki wifi na kimba kolirete. Internet bakubutura tuguchangire. Ya sitore wifi tiyongo tumeka bundle lakini ile roho over the one ndinate kwache ikae mpaka niongee. Karibu. Biatore, karibu sana. Timbo ati umechada raro tinyara kuchangira singinje ere rombando ngutumeka akina goki kukorora indi no muri nyasaye tigaba konye. Andi kiro kende ntura umirane. Nyasawo yaba sabiro mulembo tatobe. Asante. Gendo uri kubusi. Kubusi moko jeroka. Aenda ari kubusi. Aya. Staga. Nagunta gete nakingo na kobara ngora tindi ko onde baga ndete bara ichora. Baikire batatu. Ndete bana gocha. Ndete bana ke rero maninga ke. Karibu sana, welcome. Harold Nsongo Junior, 1-on-1. Karibu sana, karibu. Okay. Staga alingaki. Imbu yande ka mole muya. Biatore. Metia network yosera chentu gutemo mbwatite buya. Tukubwate boronga. Tabukirera ne yekemana abaga kabachega batweresere twamanyireri nganga itugwitira guchuna bwa bakani kyonde intuto baru lakini bona kora abantu tubwata abaga kabara aboba urende chibona sensemo yani gintunda kwanza nje binafsi njekara muntu agonde ingusukumari kyombe nkangu mukani mapema ya singi njongo iko ngutukwira neri omuntu omanya kubwaka gode ndachi kontindeke echo etumegete yaya nje nkora abuta igongo pimete muna ryo kwanza ko kana gutayi ngetunde kenda kana ngutunje mangana ngwenda kwa kumuntu agatene no mete yanko guitango tindeke ngo gorete endongerio rakore kamanje ne jiombe inche tiga chombe chichibe gento ndagete no murembe mbuyo montango lyo murembe chombe kitiga ara akambwate ni waro murembe bugo kini abana tinja there abaiboni nkoiro rubare data precision mbose muntu otaba chombe jino ruose ni sano inju mwana bande gana arabo kanate seke kwa manya nonga ingo kininga kaniro nabona bingo leire ndera ya tigango kuino mongire no emarikiti mombe koro rokonyo chombe na jiji ko geranja ndeke nji ndonda tebe
omonto kichobwate omorembe chiombe neba nomogaka otabi okukonya kobwate etabi kora omuya ekenyoro ngogwakanera chire eng'ombe yemo neba nibere ase eng'encho chiombe echi moganyete kwasa mwachandire abamura basini konyoma timaeti nechiagise eng'encho na omomura oyo gose nakiniri na omoibori aye nki kwamwaappreciateri mwensi motete komekia efamily egento ekenene abasubati baminto rigia omorembe tiga korigia anje torang'akanera tigocha nkogotera ore mina mapema mbuya utakwamana ara ya juzi mapema mbuya omonto akoire buna otagete aria otete gwakeneru mapema kwanda omonto kwanyora na ekebengi tochieti kogesoma buya etabi nere kiabisete my friend omakukurukunya konya ekono ano otasuka ande teyogochi omagotebia abaibori na gose oyo omokane nimogorete nki mogointervene amang'ana naya mwane kenda bumbu yanje tiga mapema riria chingucho chiachire omonto abana bakinire bagotire neba nenyange ngokora riria nagotire gora bono nche togocha ngomenana na omogaka iga iga abana bakinire na barabwo bagokora ebinto biabo ebinto ebi inche nari ndabigani bono bigende ase eng'encho bono nimete ntoruchi goetana bono twagotire ngairende togochi lakini bono iga nimbwate akaraiti kane kogonkuna nagotebi kwanza torang'akanera bimoni na inche nanyora agatamero tari mbori koirire seito tari bibusi inche tiga ndasoka bono iga aye naro nabwate omanyete siku ici tori koigwa omonto ogoitwa gwasinywa kogenda gose ogosibwa chiombe chiria chigotosiba keri bono keri osibire ekenga noenda okore enyangi mogende divorce korwa eru chiombe chiria nachi emechando emeko ogosinyuka bono koriga omonto omanya kogoita iga bakokonyenya koigwa omonto otindekirwe echo oime omonto otindekirwe kia eritoko ndarete nankigwaka ngotindeka egetonga kia eritoko baba nyasaone tiga ng'ende ntindekwa seitari mbare bono maate igari lakini konya na echiombe omonto akondwera bono buna ongorie tiga nkore egasi ng'unyirere abaibori mbagorere mbambeire nkamagwete echoke mbakobere mbatemere mbateitimoka ikonya kuwacha biswali koiraneri nganyita abasacha bacha abatetairinga lakini isa abasubati banyora akini abana muri abana mogote mokore enyangi ya ogotuma egeri mwasomanire mwancheranire bono na omogaka tiga kwayereria omonto ase eng'encho siku ici ebitoki bibore kwagana chiombe mapema omonto tabwati nonya na ekebusu nandwere murigia amara chiombe chisanire bono naki totwansera chingoka ching'ondi arakune karinde birogo endora ekero koire ekero akanire chiombe gotiko nayora akurende ayerende ora arimo ebirobu nande ogwakaneire abu no togochitwe tari buna basubati ntori gokwayora ikoku nande nari agwakaneire eng'aki ariko chiare kwegwechi nande anyomera omosubati onde tiga twaparansie ebinto ebi amakweri agochera ndonsi lakini ekero yapeni abaibori nabo bakoiga ase ekenyoro nateba nabo gekoiga ase naro nabo gwakaneru chiombe echi kobwate etabi bamagote na tiga agende chiombe echi chikwere ari tinchitagete lakini oyo agende bono egento kia maana naro discipline etabi nabo nonye nankoyaga akogwakanera kichamba gotagete okinie egesabo nabo chigwakanu mapema naro otebi bono echiombe echi tiga chigiere omonto omong'aga arigie gwaretwa omochi ng'ombe nchiri kende egento ekenene tokorigia no amani oria okorigia chiombe ere arigie inche tintaeti ng'ombe inche na amani ntagete abaibori mbamanyete na tintaeti mbwati haraka tindi korabaa ng'ombe haya asante iwanyigwete ng'a babo onsongo Edward rire maniga amang'ana igo moyegwete buna akare kogenda haya Judith kuba kwani mbuya yamono noinchenda ensemo ya stagar ikiagera besa korigereri chinywomo chinyinge abantu nkonyomu bari nandi bakane kero omonto yanywamiru omogaka oria niga agochumuira ng'a niga amogora na bakogwakwa nonya noko kwagireka goitere nonya na amache ase eng'encho amaete ng'a noyoe na egento kende nekeri ng'a ase ensemo yane inche ngoteba ng'a tiga ngomorabera momanyane nonya mogote ng'a chiombe echi nabo chigwakana lakini mbogima kiomenyerete enka yago abantu bandi nigo bakonyoma baita abana b'abantu buna ase narenge enka omonto agwakwa mpaka chichirani chiacha korora ng'a ninki ekebe ng'a tinakanire naitu tiga akogochiari
ni gora boso goitwa singa chombe chichi akane tunya goitune bunda roro gosebunana goika bantu moite chombe ne chingiya chombe ne chingiya uraikaro kwakane chombe chenyo ro monto gokoro gotengera ni chombe chemitigangende lakini umusajo wanje tengia okobuli anya naye tuko ya kaka tigato teba nyobo maena aba murambale yani babigite bebo je tiobu timete na kinda kwane tigo ikire nyomba ne character ngago koro ekaruba to mutomo bali pa no bo muya bunora bo muya abantu mbali batari kweberereka ugwa kugomba kawasi kuko kina sino kwa kwenda koranga ngwa kandete nani tinyange cyo konyora abantu barwana bagenda gusina saba imari babate ya kanya koremerere yani abimari abani go bange nuna abana baino akino musacho ore no mo Judith musacho ore no mo nagwake bosa nderi mbara nkororo umuntu gocha sinebesa kwatike mense gorwa chikora chinyanya ubwatiriri gabo ugwa kaiko nani chingini chikora korosi wasi nyukorosi gaburi ko abana banyakurira injaro nda sister ga 19 sema yane ngwete tango tayana kitika chombe chichibe no umete no nasika torira abasubati ngwakanira bara abamura chombe ni chombe chiga kuringana nasengenje toraba nasengenje toraba gusiba ntunatenga mwana one tari kunywa matara akani kunywa moko ni bo wakana ngam umete onye no gosomyo someti nyaruka yawo maybe no mumuru nagasomi tigango chombe che bayibuli ababere nsemo bayiche batebengana kitu gwakambiyamo asengenje yo twalelira abana twensi ubwamo lakini tuwaisira kwa vekorera yangu bali from a practical point of view naongea ukweli the introduction kwa tuwaisira kwa vekorera. Let me ask you from a practical point of view ayabuno mongina uyibori to mwane nyaruka yango tebe umwe igore nabanga ne tembo na ngo chikozo tati piri akina manama ni kana nataka watasema never 33. Let's ask you from a practical point of view. Karati kebinte tokona gokagera ngano nyoro morogi ngano nyoreki ni actually tese gokagera gono no yo gotagete ta gokunyoma because you ko ngaki tabi yango se no so ro morogi sembu. How do you know you gon to kunyoma? Let's argue from a practical point of view. Aliwe ko manyana sa mother omwana enya ro konyomiru 2 years 3 years 4 years 10 years nkwana kwa kaniru yani mwana oyo mpanda ko any commitment at least okay chombe tali okugura omuntu ntubona abagusi what we know is an appreciation yo mumuranga ki abayiboli bari mbanki nereti nyaroke kondubera nyumba usibo kianga you give them an appreciation you see karati kachi family jiwe exaggerate ngo ikoro chombe 20 ikoro neki wisano ikoro gosena wachana na hiyo the appreciation yawe common. How do you feel omwana wanyomire it's 10 years it's 20 years tano gwakandi ukende no nyene gechuni yani otagepo mwana wanje wakano chombe kara kule kaka tikango tebi mu mine nkiro mu businde nane ngokwana enyomire no moikoyo lakini ensemo yane I see the way they are doing things it's the right way ogwakana kwabo chombe tibari gwakana inga bakanire abantu abasitiri nabagenda umete bantu mbaro bagwakana chombe nga bakora ni nabayibuli nabayibungo mwibuli narwate they don't care ntu akanite tigabaro nabakora kibagushugurika but on this side engo kwana wetera se nchomo nyene unagiga asende kyagera naigire na nere ngora narore kyagera ugwakana kwabo chombe ngwakana bari stiri mbabwa umwibuli kabwatu bwancha nabana abayiga umwana oyo nababobe gusengana stiri nkwanda bari banya kumungina kende bamugaka kende unyakuri lakini oranga abayibuli bari bagocha bakasaba ntungana ki kuika motu akane mumana ko irumu isiko yo na bako bakana lakini muntu utari kuchikongera imaye otenga ntu akora niti ikiyagera umwabagasi n'umwana oyo numumanyangana kibagocha kumutriti ensemo yana sente na ine chombe ntiri cyamana sende ubwanje nimbora sabanta abayiga ugo kina kwabo nkorokuya umuntu namugwaka no gwitukera litiko kwako none myaka yage itareka yogo but why should a man beat you Nchetanya ko ngaka aba gusinga rando monta kwa kuba ko okugotiali umwana one nagusabira mayatali ko kubasaigo kuingombe tenda sama ngata muso baje message here just a minute let me read some messages here
Irene Ocharo is one of our reporters Vegas FM. Agotabe you're supposed to pay upfront. Etabi abasacha babwate jogo chokona abana babanto mwaka nebimori biwe sahera teriengi ya pi. No bumaine kaka. Ense yetu aikire obwancha nivuga. There is another message here before I proceed. Vincent Ondieki. Kaka, kitu ambacho uchangia kutolipa mahali mapema ni kwa sababu ya tabia zingine wanawake hawa wako nazo, kama vile kutokuwa na heshima kwa mwanaume. By the way, njena I'm very sure musaje tayo upstairs ora waka busa nyumba. Kaka tigango tebi. Kaka tigango tebi. Ngwete tande iga sende aba gusimbaro. Bagwaka mtibesa bya kirigento bakora kigasubya. Lakini umusubati oyo ga nigo bakorega si minanware mamu mwabo nwari nyumba sabana baye. Omugako yugocha kurega si nukonya kumana ryuko umusubati yakemo kakende rumwe ngako beroro. Umusubati unanda umumuro yakamubwati guchiororo. Yani ko korige ntege sinini nwari they end up akamwaka gakunera keita. Asinge ntokonyora tayire na akanire na mariane ingita ni ntaite na mariane alimuwa. Sababu ariko korere go mwamanyite neza because they must kaka tiganda abatebiga kaka kibali monchire abuna abamura ababusi no kwane omuntu nabawaka goite natara gwaka na chiombe abantu bara ona gota you are my wife nebatara gwaka na chiombe nabawaka goite lakini tigangote ayo musubati orabu koroche ngangu akore ngiko tendaka ba matasa ko gende no akanire no ina nabuko tensemo ya wetende injibunadiga I have a brother onywome to musubati oye no ne kera tara kora kindi akonya ko muitarioka nangote ngombe nchiri cha chengencho ndasende njomo nyen ebana gento to tangerina naki wakane tu akane don't think no family yeah, a story. Family baba ko kero monta bali no musbati monto ma. Monto ngwa kware. Monta ko bone kero kwaru ara chinda chiaru ara. Lakini bono no. Akyo ko ndigari kamara. No bache. Tiganda also. Tiganda karati ka Judy. Bwatera ngo I'm coming back to you. Onsongo namuko itaba kunguka. Eko bwatita yo monta bwatu munye. Tabio wita. So vale lakini nawa de yo mate kira teringana appreciation de kia sawa hizo. Ella ikiranga no gwaka no konyoro gwakirwe savu nga monto na asomete na chite university na kore de degree chineti. Kwanyora mogo chikuyo musubati onye nenya angi kere ngo monto ko komore to iko bakonya gusa obonga bakigasi na bugate gasomete bakigasi igabugate ebintu bune bingo twara biro mu cyana gego ara abantu abange anya gakora sori nyangi to bwa shortcut rena biko bitere yuru cyombe cyo mane bakore nyangi kera ya ikere ngano musubati umuntu ko irota utakore tinyangi abanga bagutaka kabana basfati abara umuntu etabia ena kier kero umuntu anyorringe tabiyo umuntu gakora abantu abange bagatenga umuntu naro gwakane rwaro kwanyoranga nande obeire kicho nando gusumbwa bwetani kiraringi ono ebinde cyombe ngo twara kiro mu cyando cy'ifamily kinde cyatwa ikinyinge cyatwa mu cyando yo kanyoro mu ndaga tayo musubati kibesa nakane to cyine cyarenge kinyinge mo natawaizi no bogo na baso abo ora musubati akonya bayibuli baye mu musaje baje tamanyanga gusoba konye kiso ono ibirangere byane na biye binga abantu abange gento mu cyando umugendo mu ndaze tarapima kurazo mu ntarine netabiya enga umuntu nale serious namenye garo to koreta umuntu ma tumutinyo yo mu beke nyambode aso korengere ngane cyombo ko mwakane koikobe no abanga atageteng araba no muntu yo nyeno kuibori na bakonyora munye no mwana le lakini muntu nero le no mwanya ro mwana no yo morende nabo korengere gwakane ro muntu abande bari serious abande bari egoikira igabakana na abana abantu banyora abana baba banene baka barengere tiko nyoma no gwakane ro muntu aranye gwakane
But do you believe ngo musacho mugusina arore very normal gwako mukungu busaiga tamokare jan just from nowhere busaigo ngacha guguita tali bonzire no mata bantu muri babwata magokare bwangu na bo mundu akobwatirie gento kira geke kwanya romonto akirura kinanda gukibwatie gento kiarengo mujakano bweringanire byagera omonto agwanyora ngata ingana ryarenge ikiro monto akubatirende monto dagosoka busai dagurusko busai gaso gwako monto maybe golene okorre rigo tora kinenda bantu mbada akobwateria ganto no karaga ke okeme kobegente kenen bono busaigaro busaigo chena nyakorra rende ne chimbwaterie chichirabe omonto okorre rigose ike gwatenga omonto yo mobwaterere timuite bono nko mobwateria benga rigose na riria kana riaga namo muite na America rombi yo ande mwakanire abande ngwakubata Ozo tiganda aboli ko kaka tiganda aboli ni na wakwani rimbu ya muri abwe studio mwenzi staga kyonyo umuntu ore bwiringi kugwakanira tigagwakanire mama mino nere aruserie ebirukunyo biri akorerere nakibona mugere kinyomo nanje nondera inyeru korera ndira abu aro murakebeka buya kamuranje umanyete kinyomo kiri umuntu babwate tabiyaye nabo umuntu arabetaragwakanira lakini ako kobutori firifyo bona arera abatagwakanire abana barakwanyolire gusembane turakane abwa bona ukigali kucyara umanyete ensero ukora mutigara arautoka nje tigamba tebi na bebi yakanye nonyo wakanire na bosuka kuchuko kini abana kumadenga abana bamba bwata sobo buna bwo barelio biya njase birengara biyane birengara biyane kaka tiga abantu bakane ko bare chingu gabakane ko mutanyome tiga kanonyo kunya mangana yo gweta naro gikubwati neta biyomo nako konyora na bara kunyome moetane kero kende kwanyorira abana babarabunga yoko irorote barabuno bachari Kiombe tiga tutuge turanywa mabere n'abana kuira si tiganda babori let me ask the ladies wabakine iribuna bono karante bibuna bono kokorega senko ngunga igana kini yebinyaruka biribiana bimanye kogenda bisoke bindige ngabice konga Kiombe karo nagotire ase tiganga abana basoke bangekwa ko jenisa matindi kumwanga tingo mwana naro bana batari kunyuma mabere n'akamiri just a minute ndori kutarende bantonye mbabwati lakini onye babwata nandonye musacho ule wiring tiga komokani tiga gwakanire nturakana tigaru okay this one didn't tukuborerega from what Mary has raised an issue umusacho gutagwakanda Kiombe nemuzuije gutako kongonta kaka ya mbayo ananda leo kongonta byabune soni ya nalia kuita bako kanyaro yani ngoba ndege moda nga nje Kiombe it's a responsibility enero koro kingu musacho igana responsible na kino nje go take care of me obuna bwa amatobuya dogo kwegera abana batuanye musacho ngata kwikiracho kunyo kungonde kurumagega abana munyonyo bintu bimu abwate byaelire kana nyore cyagwakaniro yareta kwarorira lakini ayankanire mubwate right yo kuchumuchyo inere pene binti abantu bagutwara cyako totebinga twakaniro akane bakoletwa kichwa tokiega nimbwate risu tiganda bori kere Kiombe gichaka nirungike ingi minute kere wakandu Kiombe ngi minute no is an appreciation tiganda teba nje nakane Kiombe manya gosoka ngende na rurororo nakike gosa kiaba
Karatigo onsongo karakira onsongo let's hear from Judy first. Togende in order. Yes. Okay. Tiga tuteba ni ubumaine. Ngwakane ruto chiombe kwanyoro omonto wakane chiombe nanda sokiro chiro nyuamire gochia ngao. Chiombe chine kimote mwachibara. No, omanyete Judy enge buno bono tete kobeka biashara bya mpesa usibye duka. Ochaka gotebanga chinde ngobeka biashara birayirende. Chinde ngobeka biashara ababi barayibarende. Chinde ngobeka biashara. Yani no gendere in life. So, yeah, no, it's the same. These things are there. Kuna korengere ringa bono musaji nko ngitare, kuna korengere ringa mepi ngoche gotamande. Nande kwanza tigambo tudiga sengenzo tudia no muivo libono bunanje. Umwana oyo gochire tuchie tikwara waka nwonyorire gosena abana bane torochi. Otire nababo. Igorengere tinga yeri gutakana no musaje kumwira n'abana bali bana of course nabago turago kobayegerera kobakorera ke. Lakini naise ngote bangana kitu isa kuri chi family team. Lakini ngonye ndiriko onye. Okay, naise ngote response ya Judy tiango somera response. Judy wote kusomera response. Karalete uchua chibonde. Onye kogo sokona abana. Yes. Aya. Lakini kama somera Judy ziana kusomera response yera. Kwa irini ocharo. Wakana chiombe ne nchereyemo yogo cement obwa amategati ye chinke chibere. Ekere nyomo ya exactly. Ekere nyomo ya ruchombe icho niko chikoiranigwa. Nonya nyome iyo tegotorigwa. Salomo nyoke kaka ase kenyeru geito nchankorora abakungu bari bataka ne nabo bagwa ku proper. Ya kaka. Internet kwanangana ki chombe nabo chiwaka lakini chiaka nango nenterere ndonge tabe onyo mumuro totebe mumuro yo nantagete twantanira lakini tabwati chombe kiri abibuli bagusaba. Yenda po relationship y'abana bajera ekikero kinekija bosaba kudiga banterana Judy tigangura ne anterana abana bari babere amo baligi Judy tiganda kure ne biga. Remember my previous explanation. Yes, get it. Bible mbali mo bachako sabo mu murege ntibata eti atarwe. Igomba roche osomo muro chire sei no talira Bible ba marore ba mumanyire mwamanyanye chi family echi. Igo Bible ya mbali chi balimo bachako musabege ntibama etenga tako bakepe bogwakana. Nande chiombe is a form of responsibility. Apa sibati kina kimubwana ntemo ekero wakane chiombe no sikire. Lakini kero twakane ilto sikiri aye bono ga bwenge ngato nyomiri abante bagusigete nana abante kinyere bagwana batanga oyo nakanero no mukungu wekijije lakini kero takane iri bona na bonge ngambosa. Lakini tena no manyete nga. Okay, tiganda teba. Unabona naro lekenyero yase itobondo nyase nyiboire. Igo baro sieke ombe bagateba ngonye kwaberire no musubati wetanye mieke tango takane tikende. Onyogo kugose kogo kugotanga ngoi. Abo baetiyo. Seneta. Nanji tiganda teba. Seneta ngo kuira nerinde na ki. Okay, for example tebe na ki. Nanyore boyfriend goseni gaikare gosene chinse cyangumbu abiburi abamba manyetinga umonto yo nigare gosena America nande bametinga America gosibesa no chira kini mameti side umonto yago struggle kera atirenka bamanya ko mwakire yani kibesa kiri nona baravuka abanyene bata afford bate inga nechi gwakana mungu you fail. Judy, let me tell you in that scenario as a wife you failed. Let me tell you the truth. Umurekera ko nyoma chombe emoko negotiate na mokao because mokao na yaro kumanyete income yawo bunengana because yaro kumanyire one na yaro manyete tato mwabo asaigete so ekaro konyora abayibuli babo bagusukuma to give dowry you don't have. It's a failure for you as a wife. Why? You're supposed to talk to your parents obatebi my husband wachire kongakadira chombe lakini capacity yagere A B C D tato minota akoba barimo mbako mutu osari kitera kini takoba won't be mad takoba senge nande kero korengere sai nabo kwango mwiso ko yagende liyo
Ngo so nayo mukungu go fail. That is why abasacha baino bagoitwa enga baka ni chombe chinyingo mukungu okirete nayo rabu no mate musacha utagwika kigwange kya gosabu okirete tu no mate talk to your parent kaka numetenga n'abasibati timbara bagusukuma abayibuli babanga sabage no manyetebo go itumo gako Usinge mate njiro igona ikarari shwanga nchiro amanyete nga olisaje lindi bwateni Wano wantu mate tabwati nga omusukume nga ngakane nanda basibati gamba tabiga kale ngora atonga ne buru sinyo monga go chenchi sinyo yo gonya tote onye mwana abusinyire endo ora kale pia etulia otulie na bana bao oganye musacho acha ira nache ukuri otenga oyo nge asinyire nga tunasonga mbele na ndo senyo enyomende onyomuro nyomungo ko onyomoru intaro chombe tintageti na ontene no mama manye tengo te mugo sukumo monto yo iga katimwebe ko titika mori ko kamo mabera ini aya yango senata yangora ganda we kigunu frida bwate we frido to vera mono ga na ndo chako nakoseka ngaki Injeri swari nare ko poli nere nara buku ini system olonga chiombe wikachia kanwa mae kwenye batie kategori yunchendo singa ira se kategori abono kategori y'abantu aba bahanga batige bwake ntebi ngo tomukware tinga samueya muna nakaigure bagantebiri kwanyorana n'omuntu kwagenda n'obosibori bwa mama omino kwagenda gwa stay bwo otariko kwana mama omino otariko batebia asore in case of anything kwanyora kwabugoirie oborito kwanyorire omwana oyomo oino oyo kabere abaibori bamanyire mbwore mugenderete gusukuma obogima noroche omomuro oyo ase akoruseti gwaikire kwanyorire ng'ombe ritekorete ki teiyo gose foundation y'omochio oyo igere ense gocha fumba ebieko omonyene mpaka morageria abana bari igere getiro how comes oranyore bono gocha fumba gose ng'a how comes oranyore amari okoira seino kwanyora mogaka otariko gwatokera kende gionsi igoro ya echiombe ng'a bono nintagete gwakanere encourage ki oranyora okoimokeria omonto buna oyo ogotama gose okoremereria obogima morigie amari moche koira ng'ora you don't run away. That's why nakigora togoteba iga kakesho yegera iga twelimishane naenda abantu turaiga I think mambi na mambiende nkobore kolera so it's good tokorane from this point inga it's the responsibility of a man to give an appreciation which asa baibuli asonyo ametekuru. It makes you a full man, you see, it shows a sign of responsibility. Lakini omochando mate kaka telinga na appreciation yake ndo kere squeeze yani no engenga no gwaka no gwakirwe sabu na ngani so ikoraje tiga nsongo is a debate for another day koraje tiga you will put it here na ndo so mera na baswati that's what oma nara tuara chire no na ba muraba hello Ozongo kwanza, I want you to get my point. What I'm saying, tutake tutose mani ntubu na tura because mambinko bore kolera. Senator mambinko bare kolera, Feni mambinko bore kolera, Kaka mambinko bande kolera, Judinko bare kolera, Mambi, Winfrida, unko bore kolera. We want to, yani tutake korkera nipo nonga ki. Dowry is not payment. Dowry tali yokokoro monto. That's what we are supposed to know. Dowry ya dowry is an appreciation from a man nkwankinereti omusubati bono chire achekondo siri endagera achekondugera achekombera omokonyi is an appreciation, you see kaka so, mumuro yereta kini
Lakini ina deadline. And also Ina attend to deadline. You see, and then kama muraki ilirin torakana, but even kurwa say Bible. Ekero musubati akurusobo, oja sobo mumura, it's yani omumura akorekana ngane ro gain. As much as inko chare ko konya your parents na baro bageni, but asa nene omonto gain mono no motaja. Ekiagera ero irwe sawadi from those parents. Esa wadi ya ewa ngo chere ko mabero mokonyi. Emokonye ebintu ebi. Abibuli ba use no batigaire busa. You see? So it's assigning an aje kwa gain. From this gaining in onyo musacho kineti, you are supposed to give an appreciation back as kwa rusho muswati yori. Elinde eligo tinyo bwa amate. Nonya na Abraham ekara atume to musombo ya kamutevinga ki ntage togende origi a suitable wife for my son. Ika amwete chingami. The Bible says akamwa chingami nebyewa. Akagenda paka sobo egesakugia Abraham. Agachikorio mukungu kurwaro. It's biblical. Again, teketari to kwa kara atike binde bitokora watabanga ki ngarende nga arangita rende. Ngarende ekikiraba rende. No, those are challenges that comes in marriage and you will not avoid them. We only look for a way of solving them. Lakini umusachi wale normal. A husband otakete kwa responsible. It's your full responsibility to show the family as onyu amete koru. Not only the family, but even the people from that locality you care and you have appreciated. It's an appreciation. You see. Ikonge gente que toka tabanga no kugura mbake. Lakini ndo mwibuli ore nomo. Omubuli ore nomo kaka. Again tekene ngeringa ki omwana na sasoka amenya buya tanyoro muchando. Ikine ki abibuli abange batege. But dowry is an appreciation. Dowry tanyo kugura omonto. Nte anya abibuli bare mama ontegerete please. Today ntage tukwa neringa neri ebinte ebimwaranga ngabo ngekero enyaruka yawe yanyu omunga no guchi gotenengera. That's a wrong mentality. You're very wrong. Ngabona na inche bono na inche no bono gotenengera onya na bwati chombe bona na inche no gochinyora chichurigeti. You are very wrong. So enyaruka na yoragero musacho utakonya abaibuli bao aseki tigwachie tomo konye gukora na abaibuli bao ngaki omusacho ne asaigete A B C D wanjire gotwa chombe ne chombe ara afford ni ibere ta kunyara chombe isatu lakini omusubati karokorekana careless. You don't want to care. Omusacho nerega ku give up na bakunyomete lakini se no taguta jo na bakunyomete lakini simbi ya se no ta correspond na bakunyomete lakini mimi na rwara ta asiki asenga jaiwe ko monyere ku arenge nogo. You see, you are the very first person to push him to the wall. Iko wenta ko motetea na komutatira buna your husband. Kaka. Como betroy. Wate mamu bino. Au kanda wate mamu bino ngati umusato na awati chibese akuna kunywera maru. What do you expect from those parents? Igente gitangani ayo musibati nayo understand ti musacho gona kiangana nekero mwibuli agontene nande ti chombe kumini mbwatere ti yoko motebi ti ya singe nchomo nyene bana aba igambu ate mujoyo na mabera yumbara na ni stage ti mwibuli agucha konsukuma na bano nkagokini nkagosomi ingachiyombe nga yerikire aganye inyore chiri chisanire nkoretere tatontigare neye moni manyite na kiringanire gwaka musacho te yoko bani kutigara ne deni mwana hekero ne deni no mete ngugosumbu rege tekenere ayoyo takire gwaka nunki gwakorire tia kuiro mubiro muchio bande kwenda korete eshida yo goichori echo ayo manyene kintu kiyo kwaretire kiamano muchio yuna no biarete nki kwarigiri anyo montore ise konya na morigi mokobe gochise ino biribike mogoteberera Debina na tuanganire twagurire akang'ombe mwana staga aligwachirera ini burafu areki wana gwachirera ini burafu hani kola potoli iko mina na bagasi bogokie ingo kobere ng'ombe bandikana ntari kunya kama mere ga omanyete omwana bwe sister aroli mukambe bona na kwate aba mulabu nabo bayimogete bagacha nga mbavuga ati gentu bakoroka nga nemete
yoro sana kwa umwana liyaro kitali ngombo mata kwa abo bana bakaruwa almost 50,000 igine kina kumitinga kai ngabo gane chomba bakatokani ngaya kitali ngombo yani okuyani bono no goitagana Kuirie mwese kwini. ina asante igo abantu bande mbabwate chikwerende chitabi lakini naenderende nkenale koteba ng'a nonye n'ekyombe eki abasubatie ase bachire buna bona bana abaiseke ninu moragere omonto aru chiombe gochise ino buya gose tarwa lakini rende igoro yogoteba ng'a okane torwerwa ng'a kagocha kogwakotame gaki abana bamite kerengereria ekikero kirabe kuka nande ng'a kioka igwete buya ekero omonto yagochi kogochanda kagwakanire nario ogotokia gari buya mono sana komaete ng'a nobwate ase ogochi gotinde Aya Mary buna museja ari gotebingi karase ande naigwete ng'aye n'omwana onka ore omokinami just a minute ng'aribaga ndete nare goteba peni naigwete aye n'omwana onka tiada respond which Winifrida ndabore mbaye ribaga ndoje samino araiga obutira sana komanda ribaga mwenzi. I want to respond to Winifrida for the last time mbaye kwerne Winifrida aboriga kwanyomero no mumuroro motaka mwachire in that family tabwati ministry wakana chom. That's why natebaga Winifrida aje buno mukungu no manyete omusachu obuya no mumanyete kuri omuchakano mpaka omweri ng'a nabwate gose tabwati. So it's upon you as a wife otebi ababuri bawo ng'aki mama nje sinanyome tukochi etubwata obokongu borigana iga lakini rende koturanyore gake ntukwane no musachone ngekoro ntigieke ngeche you see okay onye to kunyara waka na chiombe tarazi mwaka na chiombe 20 tarazi mwaka na chiombe 30. An appreciation is what you can afford to give your parents, at least show some responsibility. Tari okwira omwana obande kwagenda gwasira pi yani osirete pi to you are nowhere to be seen oso kwa manyorete roche mugatama nonye yani nonye nesikwa murusiti nkwana kugenda omanye njire gochiororo you don't know ore naye ng'onyuomete yani bono I know tu yani you are just there you see. So as much as your husband is very poor entora tebanga achigwa kana chombe 50 achigwa kana chombe milioni Winifrida there is a way yorabeke abaibori kurwari so nyomete va acceptinga indeed omwana oyo ito gaki ebyamokea you see they will understand. Lakini bono kwanyora research ari nene achieta akanyora omukungu gose ndoje akamwemukia akamwira enchire gochino anyeso abatamanyiti amatanga anako baso abatana gotacha yani yabono no ngai to kubeka bono ng'ombe turi kunyara gwakana simingwana gwaka bono wow do you treat you now. My goodness. Tigang taking the opportunity you named. That is an example through coaches in the. I'm sorry for saying that. Yes. Na vile saying you for around it is 12 years inaelekea. Na Mungu alinibariki na 3 kids. Tumestay na huyu mwanaume. There is no day ameaiongea juu ya kuchukua mahari kwetu. There is no day familia yake although father yuko ni mother-in-law wako ijaongea mambo ya mahari. Tukija kwetu nyumbani mamangu hajaiuliza but my father anakuja. Kuna point yenye mzazi anaweza kuja ulizie tata anauliza nga patebi ngobanje kia sobu wangu so ono maitena bogo shikanisekera umwibori au kwana gusema my father kwanya oragote anga ntagete korore yane endongeani asobu wangu. There's a time I tried to talk with her. My husband yagamagondenga noro chayembiro.
Umaite gente kingeng'ete challenge yake I wish onye arenge somewhere ya kwaneru. I'm not understanding what is going online toko monyora. Grupo abwate nen kongwa ke bono para gerete para ide se pakar. Bono time tinga advice kinda nyore so that inteme ko balance ya Bible ya. Bona Winfrida chitiganda akotebi according to me. Yes, get it. I know if you met no roche. Maybe I guess you're working as an arrow corregas. Yeah. Yeah, bono no talk on your Okay. Umanyite koko konyo muntu ore responsible tigango te my dear 100% mokungu ta kunyara kuimuke kokonyo mosajo isaransete ko ikanera imukante ingaki nimbwate 10 bob no mentere 20 torre na kitoko succeed roche na bwate na te ko wakanera ikono roche na bwate na te ko wakanera my dear bwate buye piese ngenjo no muntu bwate personal bike na bwate pikipiki na nyora siringi 10. Ningukuli swali utararwa. Yeah, you can ask. Buena tengo kora baba ora mukwane stobu ororo amangana mansu amangana maya nando gendera kumusabira because togo force ono kuikum kwanda ayo mwenyene numanye te ko mwachage te korunjera ngakimwa umwa umeranete oinyore pakeli mwachage omukwanira mangana maya mororo ngora nabaguta kuita bakuruerekende abantu mbaro kukwana batari koigu yanda bolereswa. Yes, Rona. Wende ndabona koroko ayo manyene watebire naki na umusacha nabaro talikuwa na kendi ndete ndakubolereswa na walentire a live example unokolige musacho nabwate oli ubwangire gwakana niswali tejibu sababu ekerogote atumaeti igenga na kigo menyeta kando nera menyete kando na ende mineti na ki nyinyi wawili si mwili mmoja ekerogote na tumanyeti ngerengereti na nwale ase bongo bwa imegwate beiga ikarate tende ono aye unulire Yes, please. Liswali ngokoira neli kwamboringa nabwate goseta bwate. First of all, tari muntu koini kam nyomba mwisaransa mugambe. Nkonywale. Boni gana panko genda monyore club. Na poko monyorari gas 24 hours ne pikipiki ne ya tari ya muntu. Lakini yako ikamarogoba kwanyora nga gocha nyomba negetiro gocha Saudia si kuja kwa rani ilikuja kwa shida kwa rani. Okay. Nyomba igako kasaine. Desenge chechi. Nakubwatira sore aibono. Aibono abantu na tukagete tutumie example kiao kuelimisha abantu. Ono. Watebire nabwate bike ere yaye. Yeah. Kotuare bike is not a guarantee that there is money. Ya kurusia ya konywera. Ya kurusia utere pa Ronald. Kira. Tiganda. Kore, let him finish. Tiganda express ya point yane na mora nole express itakujibu swali lako. Yes. Ndembo liga. Bike kwanyago ikaransanse otebe ne income ngana na kie kolenta per day per month aya oikaranse wakesabu amatumisi aya anu akurute bike amatumisi atoko ndagera school fees kiregento orusani income minus the expenses yonyo achiva sa chingo tigara naende go ikomanya naki
inu muganeti your future ever best ever bright wake sabu na ki income ya rentere ne bike twarusi expenses in ko ikatoragere ukabana baisoke baende school fees naende go maybe hiyo bike ndio ina nini inaleta income zenye zinabaki kuna lazima usave for the future also upige hesabu ngoira nini da tiganda akora Tiga sentiro chiko ntete ngobodi swali ungirane baadaye alafu meko beka chipoint chiana buya. Tiga sentiro chiko tigala chigwakana chombe. Aya this swali rinde. Naende tigana batevi. Konywa maru it is not a sign that I have money that I'm wasting. Konywa maru na buranyo na gole iruna basani bane naende na buranyo na achire sengenje stress na nyule ributi. Ose na achire na nyonsi uba na hiyo uonja kwa hivyo it is not a guarantee that you can acha nyumba ntindete I've wasted money. It is because of stress maybe kwa ngere ko nyumba aba hivyo libanga asete na unga asete ngakane chiomba igo 1 point ladies na nyole Winfred na bande ndo chibatate ko pinga. One thing you are not understanding the amount of income you are having in the house, and you don't understand the expenses you are incurring in your house. You don't understand how much is remaining for the future and for the current, and also how much is remaining for the dowry to be paid. Yes. Ronald, just a minute. Let me cut short connect to your question. Winifred, let me ask you a question. Umasacho yongo ketale for all the expenses in the house. No. Yeah, no, talibo. Ronald, I think there's a problem. Ronald, there's a problem. Tigana nchingira dili. Tigamuboli yasinini. Aya babu mugakoyo buna gwachete. Communication nende mo ko nere para mo support ye. Through kuchia sare kuchia se anything. Yani anything gose buna chibe sora mutomerende ngama itachi ayo gose rende buna abana kende nkere kagendera gati abu gose ga ebona buna bwate pigipigi ga kwegwandira abana naye cyago wese bikanga. Igoro y'abana eyarete tashushi nganya gwake ruchisiminga abana baguchandika for because anakam kwa nyumba rate. So I take that opportunity ngarusia abana nkabairera mama na alikubali ina kwani tena agateba baira ego kongo kareti gatara kwanere story ya dawali this story ya bana that's a different thing Ronald, listen now. Please listen please. I think Winifred has opened up and she really needs our help. Let's in a way. Oh yeah, sir. Winifrida needs total help from us. In public needs some help. You see? I remember there is a lady na konye tega ndite tukumukwane rieta. I spoke some points agajeni box and the kaka wan konyire yentu yanjandire myake menge sana. But now I reach from what you've told us today. You see? So number one, Ronald, whatever Winifrida is saying, it will help us build a foundation. Tomanyanga ki research igata responsible naturally that's what we want to ascertain. You see, when you put number one, that's point number one. Point number two, it doesn't take care of the kids in the house. Point number three, takumetinga ki bana mbaro takumetinga ki chinyeni ko kurchiarenge takumetinga ki abana bana ngobe kamare yanga. It doesn't care.
Okay, now nyori the point. Listen first. Eyiga force Winifrida akaruhusia abana akabaira to another location. You see? Yeah. Omusacha onabwate pigipigi. Ekera abwate pigipigi oigwete nga there are no expenses agoketa for. One, tari na bana. Igonga abana tari ero kubagora uniform, igonga tari ero kubagana fees, igonga tari ero kubagura endagera. So means na Winifrida tayo in that house igamenyete asago kolegas, you see? Then omusacha oyegasi yayere chibesa aro siri tukuche pigipigi agende klabu anywe. That is his business. You see? So I think kurwabu no toko chaka wa advice linga ki omusacha oyo tali responsible. Ekrata responsible. Nga kitoko konya Winifrida enyoma ya ete baisa kubuneka. How do we help her in a good way so that danyo ore nchirara kwana no musacha oyo usanyo ore nchirare onye so that enyoma ya ete buneka abana bachiko chandika. That's what we are discussing here. Good. Now we are to that point. On that point ya Winifrida. Yes, Judy karera neba. Ai kaka, ebintu na bibi tokukwana bigwate nya chinyomba. No chiri mbadi brother yane, abwate akadirana ki nkonye pigipigi nchakire biashara. No muntu nyomete, ubwata abana. Lakini chibesa chiaye na amarwa kunywera. Mo pasa yomaga tebana ki kaya ko rusibesa kunywera amaru. Ago chinyoro kurwa se pigipigi yeiga. Lakini bona singe ncho abasibati ntokunyara kura. Paso ya my parents na ki epigipigi ni ndu amwete kati yangu moranye morusi asare morango sinanyore kibesa kunywera maru nabo tambe abale byase bale nabo kumusabe bese yendagera ko titabwatira kiri musabe bese ya maru baka make sure ko akoira maru there are some issues ebintu miro bikogera none mote banga kipigipigi enkola tere kibesa mo basa kukana ngazibesa nchi yonye besa nchi utakonyora besa kuchikunywera maru Igigente ya okay buna ntinto manyene ito leto mumro ye pigipigi ye dero ni skare dero ni skare nwali na bana baye tari konyo nona maru ali ako chikonyo kyagera ni gawusine kine kyakwenda saba gisangi baye ikyagera ali saba gisangi ebakugorirana nande ngento kende kere for example kere pigipigi ya sali kinatana ki pigipigi yane ya sali kiri no bese te yago safe iraro si pigipigi nande mwira ni para those are the cases yamantu bago deal na chiro chinyomba bona se Winifrida maybe umete intrenera ko tabana ki muno nani atebe ngai karanzo kwa na mangana maya dali baga kabonsa ko tegera mangana maya no moterera no mobereka muntu no muntu anyo konywari hege ntura tebe abantu tenya saya masabongo interfini ari katikati umuntu into tebe nga nabago se wekenga kekere karanza tebe ya na inchi netere onya uru muntu woncho kangora abantu nkunyu bali banyumba kavaba situation lakini at the end of the day umuntu ri ara singa I'm behind umumru umugako na masabo na kobange na kukwana nere okay I think inchege ndonale go kwane ne dowry na nyore point yarenge na nyore topic na inde kale ngao. It's not changing Ronald but only our sister ni kama eteka our lakini dende bone kinige tuyataka bona nende mungira bobe point na comment kulingana vile ame explain tuweke dowry kwanza. It's okay. Yeah. It's okay. Mimi oneta yo kuira wasenge no gochadiriana njege ndo nakwira nilindworo je nale goteba iga baba ebe siria okonyora bo kuruga iga oteme ko yesefu buya kinga kinya sako gokonyo kuruga iga kugenda Kenya manyanze ngukwanere gento butambe umuntu gukwanya liro bwata abana batatu bane eyine mama ya ete ni nande tayo nande basacha babuno baruziga umwana ominto nona bamakonyora bago jaini boxinga irafu yunga my sweetheart nini ebine bintu byande ni gukorera chinsi enyoma yawo no mugako lyo gakarikenya ogende oikaranse nere maybe nande nabora nyoro butirigo yubwaye na senge njurari I think yokogendera kuna kumusabira buno orega ogoika Kenya etoke gwa sebi ekigwa sebi geke nabokonyora ochenchiri motebererani nabokonyora ogwakana
Njekina kinale ko gotebi yente kenene ke apa sebe serio ko kola ga igabo. Ekina kinda gotebi biamono muchadara gendera. Mente baba wini kurita ugima no kore biko. Muntu kari responsible sisi niri na boko konya korera abane kero gosoma isaye inye yeme gotena nikengaki abakungu saba bakominyokera omusacha oyomo bakomoteina tiga tobere mwaga nabo tukuria ase chibese endagera yaito tobeke chianga ase epiri yaito lakini toroku erieta riago tobwati egento ekia mariko tosike naro so kokwanyora omonto omobe mokwanere naikenga kia change muntu taiyo tari kuiranirira maega omanyana ogosi mbere yetu bwate nero yatwitire na bono ngosere bono na chiri ya lakini already baka mura abana babere batatu omuntu uyu no mete no mwanjite kiwango gete chuto konyorera muntu mwana utanjite pina abo musacho ogekero ni mwaye ukorusie ndeyo isinge jororo je na style lakini gwikira morera abana babere batatu oyu nero omusacho ogo nerikire gatigati ya chenjiri ogotigera nyasaye then omusabire one day na chenji singe chunga yuko ira bonsi batatu oyo igonde na cheka chenji juru ebintu bikwenda biko change situation iteyere permanent most one day that man will change. Okay. Wilivurita toska ngokwana and my last points intarasie kesho tikabara kuana I'll speak my last point so don't move please. Yeah. Okay. Wona njinare gote winda kaga tere njina mote yasini njinare ko mote winga situation teye ta change muga koyo ne libona kwa chibesti nyinge sai ama ete nanda take advantage nga Winfrida bono ga kuma ta take no mento montari siko yenzo no ta wa chibesti nyinge ona na bora nyere iya ilianza before nitoke Kenya emechando nero yagerete nkaru Kenya ilianza nimefumilia for 10 years before nikuje ulikuwa hadi working ukilisha familia lakini a good wife yeah I believe he will change nanjaro ngira wote una meria gotebi ebesa yao sai totebe no gwata mahitaji ngotomore katomangange alafu twara savings totebe na gogokora contract yako kuira nanka nabo kuira nanka mugambe no mugako omoteberani omoteibono ncho mugako maete nimbwate gento kianega ntete okoreke neke nchabone gento ntagete tutwara omorembe nyomba agaiga omote na moko babo muigwana omote injigaki egento tetonge no morembe aye totebo chake nanaga biashara kao gabu ogende ne familia o kwale mere 10 years bono aye no mosbadi ro moremere njeboni gento nanaga goteinga inyome ine yao nande there's no way nganko sokol se nyome njeboni nanaga goteibwate bi at least ya kabesa kwa kugena nka when you have something na baada ati kuko chanda utachi kumusaba kinda na mama itinga utukugena nka nyete kumusaba kinda o ibangete na bago ko morembe muntu tenyo tari gutungia sense above all gake masabanaro yento kiamani so my sister to bosego kwa moyo bosote venga wait kwa yete ira mange kwa lemeria mange nyasaye wone kiri nyasaye kutinyara mariga go fanikiwa kuruga go kuira nanka this your husband will change ya 19 ko sabira nitore na kanya ko sabira nyasaye kere gento ngecheka bebia igabona to kumiri mono igo jikina kinara kote. Wow, great. Gichana, you've been here for long. Do you want to say something? Tingangomba kwani werewe. Biamano. Wairere. Nanji tiganja kire ga sikonya twekere. Igoro ya my sister. Ege ntone kama njina kama tevi. Ege ntege tangani amasabo. Ege ntogi akabere. O baga kumurangirie simi bakwana nere na bakomogondi one besa na bakomwa ngora na boko chakanyora ngotire konyomaru babere gantekemo onyore na ndo akanire no ne chombe icho mono amasabo gogo saba kireta geka munyora amasabo ngo korari bikona na andi mukwanire motengo mugako mayete iga ni maitengo sibore mote na boko siba bikego
ngora na bako na gotiga ngora mwisho ya gawo cha gukumi sana kanga kumbe ndoje konye nije ngo salie family lakini egente kanene mono kerekyo ndagosabe amasabo na ndebe sana okumutumira gatego na bako matengo mogaka ni matenga ngo sibore yando sibe mambi na mambiende agoche koigora maiso arore muiranirane omotenga wono mogaka na ase biji basika naega turakananga kanibo muinari lakini tutiga yabo abana bakine banywa mabere njekio kana kinare gosaba Okay. kuirana bono aso mujadara weri tuko Because of time. Gichana, because of time. Because my sister really, this is not a small matter. Una abande turakeire. Ekenege dukiobo gemora anyore kiamo chandire mpaka nani ndagere asinyire kolia. So that's why I suspend what we were discussing. That's why I suspended again to discuss so that turamo konya because kama minyokire gocha setole we katomo ya advice ya komokonya. So okay, because of time. Even take giko era like 2 minutes choka. Yes. I go ya my sister. Na into twice tora. Twice into bwata bakongo mbali. Lakini tuwali wanja twice. Tomo saberani na into to sabe egeko ara to kopanya nango ngano ko saba kwa muntu ki oibwe kana ora kune enge ya my sister iri na nyaraga kobaga mugaka kobaga chenji bayiranira ne bunyabu na bakaba barenge amasabo na ya muhimu sana. Thank you so much. Aya ndara na diri bagakwane before chinsa chiatonyorre we are 12 minutes late but then my sister we gatoko konya and then makurwa Ben Christopher, I think you came to the show because of this topic because once do you have something to say? I just saw you once our sister. Yes, please, Ben. Hata rende tari yande lakini tikanda kwana bose igorende. Nsachinde na botra acha tomote bingo monto ina chache nchi onyare tari go chencho mete. Ntogo cha go chenji monto tari go chenje kanande ntogo cha kwa monta genda sago chikoku nga maana wasenga nenyoma kare korenda. Jitindi kwa minya soko rende nyoma kogo chikoku aro. Nyakoro chango choro go kugo koratika nora kendi. Ora timoki amanyinga soko timoki go chike. Maana na bora agende go buye kwa ganda ochikomonga anyaro monto abere monte kiobi ne kiobiri. Ameni nje nakubini none myake yuko mine menge nje ya. Nje komi ara go tini go nda basa ko ito moyo bo sara kinende. Na boko ne ko nende ya. Omete sanduki aroka tu atinde kilo mondo. Omete tige binte to tiko konya goteba ni noga ne yugo twara isa abana abana mbatekere go kintu kuna isa go sembatekere go twara ise lakini onye kero bogo sinyamona arobogo sinyabwasinyire ya obo gimano bwenye mbosa to tinde ko monto to tiga abana rora kero kango twakini omwana abana no moiboria yamo oroche kaide so anyobo gimabogo ko ngangambwa ko ngamana na boko rando timokyo mutuntu ndo njetingo katebya ronga ngagando chikwo ngo musacha nini no ogo chenji sawa lakini nata ko ira buya na boko rabute sikasenga kenga arore gosenga na chenjinje jetindi kwa minya makweli ova aso musacha bintebyo asenjenje ya. Okay. Hiya, my brother Ronald. In 2 minutes time, I want to close the show. Okay. Anje Ben Christopher kwanebia. Ekero broche obugima bwakongire, you are free to find the best solution. Amasabo narona bogosaba. Lakini bono maite nyasa nere tari gocho jibu masaba bwangu ego depende na kyo kumosaba. Hautaendelea kuvumilia unaumia. So you find the best solution. Kama ulitoa watoto, that is the best thing ulifanya. Kama uliwapeleka mahali wako safe, the best thing ni kuensure that watoto wako salama na wewe uko salama. Endugu yane kubwati nere na muka ya mutamete singi chamaru. Bone tojo de mukungwa ira no tena gagotiga konywa maruaro nkoira nande.
So that is your right. You have, because we ujaamua could divorce. Ujaamua could divorce, but umeamua for, you have run away for your safety. Ni vizuri ukakuja kutafutia watoto because haugeachia mtu ambaye si responsible. You have a right as a parent also to take care of your children. So as a parent, if one of the parent is not responsible, you just leave him and find the best solution, but not getting married elsewhere since bwana yuko na hajakufa na mja divorce. So what the best thing, just find the best way you can save your children, ukawatoa ukawapeleka mahali safe. That was the best action. Now na ukateka another action, kutoka ukatafutia watoto. Yes, that is the best action. But maintain your marriage unless you divorce. You divorce. Maintain your marriage, stay somewhere safe, keep your children safe, and be responsible. That's what I say. So mi niliingia show sababu ya dowry, ndio maana nilianza kumfahamia, sikuwa nimeelewa story yake kwanza. Yeah? So mi nilikuwa namfahamia kwa ile context ya dowry. So kama mmesuspend, maybe mtaileta siku ingine. Wow, thank you so much. Yeah. Yangu ana my few points before I close the show. Winifrida, one thing, genda kuwa na wao bao in person, talk to them, but have the truth on what is happening on your marriage. But have maende ngaki mama tata mechando ngweterere ABCD ensemo ya dowry kababa ngorake will sort it out. Karwa kwa na barabu that point. The next point, I think mukungu to gutamango musacha ngunywara maru, of course nabo gutama, lakini rende umusacha wakwete freedom yo gukora ibintu binde, nakwete freedom yo kurema mugondo, nakwete freedom yo gukora your own things, atari kuguzuia, atari gukorama, atari kuguita. What you do as a woman, neba nkunyware, show him total love as a wife uchiasare. Iri achira muamete aye musiberie yanga buna kawaida. Iri achira atindete aye muigorere kama kawaida. I'm telling you this through what I've seen elsewhere. Again, tokende maybe riobwate some small amount of money. Mongena naro kwa nabu is a mother okwa na bia sana. As of now, aye moro kyo bwanchani. Ororenga komopimete. Moro kyo bwanchani keroge na boko motomera na 200 mateo mwako minto ni mati se je kirengo sibo gocha tiango tomera gantaka gendo yani moro kyo bwanchani bori buno tiga kumotiga ngabono kwa rwete Kenya bono kwa motigete katindete bono ogwo motigete gocha buneraga mukane na chiete bono na inche na inde motiganda na kwangotera gocha no mwakire simiregi urari mateo mwako minto ngakibwairire mbia mono nonya abana ba rwete abunga kimogenderete mbia tore gasie pikipiki ngakiekoirete mbiere mwakominta kabese ngari na nyora no nyugo chikusiba tiango tomere. So ekero gwakorere igo contract gekwera, just go back home. Bera no mugako yo moro kyo bwanchani no nyaga kunyuta ko mutuguta meta basubati mbaro mugaka keratindete okumuramba. Let me tell you my friend, umusacha keratindete is very sober. Ebintu biri ko Beyonce P, you will remember them tomorrow. Keratindogre treat him well. Tiga kumurama, tiga kumusuti buno mupira, tiga kumurama ngabono gotioka karua nini no. Iri achire nyomba moro kyo bwanchani mwako minto ngaki karibu nyomba yankeri enchabu musiberi mambiga kuboka nyorera bete matebyo mugaka mana gwa gitebi charabuna gwatinde te yesterday buna kwerokerete akirende ntwararete bwakire mambi onye tago chenjia kokokore bibionsi tago chenji. As long as atari kuguzuya gukora ibintu bya atari kugwaka, atari kugoita, atari kugusiekere nyomba, atari kugoseri, don't quit marriage. Umusacha ora quit marriage no uri violent, okonywa maruocha nyombo gotitora, ugoita umachiko gukora, oine arogotama. Lakini onya na maruo kano. Umuntu naro okonywa maru, lakini akwete freedom yo gukora your own things. Mambingo tindo kare mokwane. Mambingo tindo kare mogambe. You see? Patirende kago sinya pi kaka go komonji kago sinya inje na advice no monto, you will find a way yogo timokyo bongo, then from there kara chego change, you will come back. But as of now
stay there moro kyo bwanchani bo bonspi gakweta freedom kana gusave chibes chingi agagukwera na Kenya mateo mwako minto na chiete na iranire bono tochako bogima moro kyo bwanchani bori bwense gakwanga pi oyirori yaye keroni kyabongi arengi kyabasachi Yeo ne advice ningi Hiyo yote nafanya ngake hivyo ndiko korande bondi kana baguika ngakira ndeye pikipiki ya sare kirega ne irichi wesinga niga ana respond na tumatu be careful onye karo muntu irresponsible inye karo muntu irresponsible stop sending money bono what you do nojo what you do with Frida next time toro chinko nyware next time wako gwakire simi motevi nchege ntontagete I'm willing to ikaranse naye torende family torocio bogema motevi chibese nje na sevire omwaka chinyinge nabongo changu gorere pikipiki yenye lakini ntage totige kunywa maruma gotomera chibese au wagresi motenga kyo mwako minde bese ro nimbwate tata yane pesa niko nayo na sevire chibese nabongo changu gorere none probox chakire biashara lakini tata yane ga kitura igwane gente kama karokyo tiga amaru aro kogo tiga pi mwako minto ngakire simi nabongo handi chibese chiro chugo gotomera chance gagwanga oyiga akiri oryo itana linge mbali go change tata ndugana mbali go change no mwanje tumonto tanje titoko mokorero ibintu ebi nakitoko tebe na tutwara omorembo ancho omonto no taringa tiango te my dear korwe my foundation ngochigwa ke sabu nero maito montora ake ngaki ngota moroyo kanyororo mungao bana bambali boyo ngoko ara mungao tario ngo swali naende moso ko diva nere oroche nga yugo tamagochi usina chiki nakinago tebi ayeuna gwakorete okarucio mwa abana ukaira sibali ngi bali save gwakorete biya lakini tote neni marriage nabona nago tebi tote ni marriage nero mugako abana barabukira make sure bari obwanchani obutobonyore na butoko bera ase marriage Frida no muntu obwato obwanje omusacha ogukwa mwanjete igwanyo chito omusacha ogotorigerere tibesa gusikende gyonse ekwa mwanjete bunare lakini bona singicho yamaru nebintu bike still that love ikondani yako bona ena yori strong women togoteba continue kumwanja nikenga kiye moga kionjo asingincha babande tugwanja tubekete gaiga kukwanira gutwiranze iga kama tari era nandi kwa mwira lakini omuntu okibukugira nando metenisa abana ndi kwaremerera ingo kiyensi oporemereri na bubuta kiye sinzi bakabo yokoremerera ibiroti bigoro n'obwabo kiponi koremereri atirongira sinayo gocha kongara yoche kwa bande example basibwati batene n'ichinyangi cyabo as long as yakwete peace atari kugoita when Frida get my point musacho mubino yo gutwanga as long as yakwete peace nyomba na ataba responsible when Frida, let me tell you abantu mbare bakine tuji family the father wasn't responsible lakini umongi na agakoro mukiaga kini abana abo nande bona abantu bari buya as long as umusacha atari kugoita as long as atari kukorama as long as atari kuhamu in any way akwete freedom yo gukora ibintu byao tari kuinterfere na biro byo nyeni cyao tari kuiba kibando kwagure tari kuiba kuri nyombo kikunywera maru kingende cyao begete nyomba tari kuiba you see that is your husband mwanje bunare amaru aro mutikanywe enga kingo ikera gotabubuka ayebondo your focus is yes ayebondo focus yaona abana your own children na mosacho ito mutiga asoko nyara kwa mokonya but focus on your children somi abana bao baire skuru engiyonye kubwate kibese basomi buya babekiro bugumo buya ne research irionye gokonyara kurirenda ajerirende so long as atari kukoka chindo so long as atari kuba bintu bya kuri nyomba that is your husband yes amaru arona bakonywe pikipiki yaro mutigirana konywera ejo there's no problem kwa to murembo ore buo don't bother pray hard enga kingo cha wikera atabubuke my friend rwana atokubwa gosenera akugwanja times 10 akugwanja gukubwa buno bono mwanje te gukomorera aba mama baitu bagotete bugima aba tata bari eke konga molali kidogo it's my mom because my foundation from background korwe sindwete is very poor but it is not very poor my father na bate gas but he's a drunker
I'm sorry to say that. Yeah. Nabagocha naba for example kiragachire nyomba onya twari kuruka mama agocokera itirisa Yes. maende muna tata okaga bugo kumuria okobora oende nyomba nene obe oso nyomba ototiga chikoni mamwiranire idirisa naende twakora ki twagenderera bono mama okoboria omong'ina oyo ng'aki bono oroche obogima oboria ogoka mama otebia omwana one goika oremererie enche naremereretie bono even now my mom n'omonto omonene na tata n'omonto omonene n'omonto ogokora Kenya Forest nkonyora are a lot of money lakini origereria family yaito okobuga ng'a pesa nchiyo lakini mama ominte ete omoyo agontebia ng'a inche ning'eete omoyo ng'a rituko erimo mbionchoreri bagotete bagotire lakini ng'a aete omoyo ng'a rituko mbionchereri kwarora so yeye ndiye ananipea morale otebia omwana one remereri kera egento nokoremereria ense eye naki buna bwaba igori totaete tori okogotebia tama Frito omosacha omobe noyo okogoita naende okoibera oyere nomobe lakini as long as atari gokuna binto biao as long as atari kogoita namaru okakonyu as long as aenatakana noe na enyomba don't bother there is a time wabo ayamokwanere so lemereri my sister ebinto nabo bire so long as atari gokoibera so long as atari gokoham life still goes on. Nara change na abana so long as ere buya ondata una kaka ote digo your safety is key. So your safety and the children is safety. Na bora watoto wasikose the basic needs: education, food, shelter and clothing. 4 basic. Nandi takobeke turedia sa abana oja so musacha one bankonyware takuna kobatenga isa aro mobe no don't create an enmity between abana musacha emanyira ayebweka just know we jijulie we mwenyewe tu no mwako ndiko create ese ngenjo ekingo batenya ndiko create kaka kwanda abana nabatebi ekere my sister rure school agosome school yeme muna bona iranite school konyamuna ari skongo mutaisibia abana batebende bakwanta to mwabana indi bairani na wanaenda na wanarudi tariko baada wene sukari ngaya agenda mwirire mababa lakini ninga appreciate ko patenga kigenda mukwani tato mino a topic ya dawa mbamanye tingo what is going on na anything ko gani bamanye thank you. So I hope you've picked the one atari advice on stora ko erengia batirenda at least nabo pick point ibirisa to echo kiragokonye because na itu mwanya bantu ntubwate shortcomings cheito. Yeah, but I think from what we've discussed nabogo pick ibintu bibere bitatu at least birago push forward. Okay, Winifred, if you don't have anything, I think Ronald, we are late. Already nisha piki naende mnatoa shairi. Okay. Appreciate. Yeah, thank you so much. Kuru na tumeambia umaitekere toko kwa na tramoiga none nkore riare ngende binte bingao inarudi hang. Ina relax. Thank you mama. Bono na nime appreciate. Najua Mungu atafungua ene. Amen. Thank you too. Naande saba bona liji buyo kalitekereta azori na masabo be prayerful command, that's the only solution. Hiyo ndio nakufa nayo. Yeah. Amen. Yeah. Haya, Ronald, si tuombe tumalize show please. Oh, okay. Vile nimetusiwa hivi kwa comments, okay. Haina shida hizi. Ronald tani au yarenge. Dawa zile mbura mte muira nine Rona yagera nacha chimbero. Tutarudisha. Yeah. Okay, let us pray. Our dearly Father, what in heaven, we thank you for the great care you've given us from the morning up to this time, Father. As we are going to sleep, we come to you, Father. We ask you to give us care, Father. You protect us, Father.
as we wait to see the new day. Father, we pray for everyone who is suffering, Father, everyone who needs your help, Father. We pray that you hear their prayers. I pray this in through Jesus' name. Amen. Amen. Yeah. Wow. Thank you my sister Winifrida kwa kufunguka. At least warakanyora abantu babwate testimony bunejiga tutasaidiana hapa sana. Udia dawa ni kesho. Ahora nyoro muntu narobwate mejando bune yao at Ni least wengi nero lakini kumiringa kufunguka bamura. ni ngumu. Tukwete kerumanda nturi gukwana. Ni wengi lakini kufunguka ni ngumu. My brother. Exactly. Okay. So Nyasaye tikabaseni, I think this is what I love now. Unabubu yabu eshoyo unabubu ansu. Nyasaye tikabaseni naende up to tomorrow tukutane kesho saa 3 mpaka saa 5 ya usiku. Because of time, have a blessed night. Thank you.